Abi var hlutir, við gerum betur. Abi var hlutir, lífið er ljúft, gerum þínum í gott. Jæja, komið sæl og blessuð, við erum velkomin í beina útsendingu hjá Kvartbíluklubnum að King of the Street í dag. Hér mun allskins keppnistæki keppast það að vera með besta tíman. Haugur af keppnistækjum komin inn í dag. Núna, næsta dagskrá er að fara í rúnt Hafnarfjörð sem að ekki verður 17 km hringur til þess að sanna það að þessi bílar séu götubílar. Ef þú getur ekki keyrt 17 km hring í Hafnarfirði, þá ertu ekki á götubíl. Sumir spyrnubílar eiga til að ofhitna og fara illa á því að taka bara rúnt. Eiga létt með það að negla kvartmýlubraut í smástund, en annað að vera stopp og taka smá rúnt. Þannig að það verður spurning hvort allir lifi þennan litla rúnt af. Í þessum býst ekki við neina öðru. Fyrir að líða þessum rúnt hjá okkur, það er bara 5 mínútur í það. Þetta verður í lögreglufylgd. Þessi gullfallegu lögreglumótorhjól sem ætla ekki að sjá það. Þetta eru með þessa gullfallegu korvettu. Við vorum með myndagalið aftan á hana fyrir ykkur. Við getum séð röðina vel. Hérna sjáum við eitthvað af þessum bílum sem er að fara. Haugur á mótorhjólum líka. Ég skilst að séu 35 bílar hér mættir til leiks. Gullfallegt skot hérna af þessum bílum. Hér er eitt stykki driftbíl. Það er að gera að hafa gaman.
Stór glæsilegi bílar. Jæja, röðin er lögð á stað. Já, Luka, ég var í sýkna frá þér. Já, þá hefst þessi rúndur. Það er spennandi að sjá hvort þið komist alla leið. Það er nú líka spennandi að sjá hvort að myndavélarnar okkar komist alla leið. Það er margt spennandi að fara að gera sér. Við verðum hérna með þessa Hondu í þráðbeinni útsendingu hérna. Heyrðu, þarna er gullfallegu Viper. Ég hef nú ekki séð Viper á brautinni hingað til. Þeir eru komnir út á götu. Komnir út á brautasvæðin okkar. Og nú spurning, lifa allir þessir bílar af?
be this way. Hiding in shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the sky, but they will never see. Can you feel the heat? I surrender.
Hér sjáum við komin að enn einu ringtökinu. Það verðist ekki rjúka á reynum einasta bíl, sem er gott, sem er gott. Það er ekkert alltaf sem það er skildu rúndur í kvartbílu eða spinnu. Nú, ef þið voruð að tjúna inn á rásunni á okkur, þá er þetta rúndur í gangi. King of the Street í dag og keppendur þurfa að sína það að þeir geti tekið rúnd bæinn. Það er gert hérna í lögreglufylgd.
Já, fyrir ykkur sem voruð að stilla inn á okkur, þá erum við sett á 17 km rúndi Hafnarfjörð. Þess að gulltryggja að allir bílarnir hér séu færir að taka, séu gödubílar, séu færir að aka þennan 17 km ring á þess að ofitna eða steikja eitthvað. Nú ef þeir geta gert það, þá hafa þeir þátt ykkur rétt. Við förum í spynnina hérna. Þetta eru hjá Hauka húsinu, eru farin að nálgast kvartbílabrautina aftur. Þetta bílar í toppstandi, engin reykur að koma úr einum eða neinum bíl. Allt eins og það á að vera.
fyrir þessum rúndi að ljúka að vera að undirbúa brautina hérna á fullu. Það verið að sópa og draga í. Og enn og aftur eins og ég sagði við gráðan, en fyrir ykkur sem er voruð að tjúna inn, eftir að taka svona tryggingarúnd, það er að tryggja það að þeir geti verið götubílar. Geti keyrt á þess að ofilla, steikja eitthvað. Og það er það sem þarf til þess að keppa í King of Street 2025. Það er keppt í flokki bíla, það er keppt í flokki mótorhjóla og svo eru svona outlaw bílar. Vel öflugir bílar. Þeir eru nú komnir upp í Kapellur-Hraun. Jæja, þá er það að gerast. Þarna sjáum við vera að trítla í áttina að kvartbílabrautinni. Það er að taka þetta síðasta kaflan. Það koma að keyra þetta inn á svæðið. Engin bíll í klessu, engin bíll búinn að ofitna, allt virðist verið í toppstandi og hjólinn líka. Þannig að það næst á dagskrá er bara að spilna. King of Street 2025.
maximum speed. I need the ultimate speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all, that gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. Jæja, þá fyrir að koma tímatökunni hjá okkur eftir smá stund. Nú er bara menn að koma sér fyrir, menn að koma sér upp á línu, svo hefst tímatakan hjá okkur. Allir lifðu af rúndin. Ég verð að koma fyrir einhverjum dragster.
You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive out of sight. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on towards the checkered flag.
on, Sharon, it's game on. Race on, race on, towards the checkered flag. Sayonara, sucker, yeah, that's how we roll. In my mind, I clearly see our next stop. Step on the gas, I see our sweet gold. Spray of champagne from the podium's top. Race on, gotta catch them all. Race on, towards the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. You're going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. Yeah. My mind is serene, 'cause now it is showtime. We're still flying green. Go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind's will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fun.
gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. Við biðjum afsökunar á töfinni sem orðin vegna þess að límvélan okkar, hún var bensínlaus, þannig að við erum að bíða eftir bensíni. Við erum leið og við erum búin að draga lífið í henn. Ég ætla að sýna ykkur smá frá keppninni, frá æfingunni í daginn. Var smá slys. Já, leiðindi getur gerst. Og hann er komin hérna bara upp á pallbíl. Þannig að hann verður ekki í keppninni í dag, því miður.
You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Song through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Þá er bensinni komið á lífvélina. Ég vil biðja göttubíla og göttuhjóla vera svona í startholunum og tilbúin að koma upp á braut í tímatökuferðir eftir svona rúmlega 5 mínútur. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas.
what your mind's will is made of. You're in the race mode. Jæja, við erum velkomin hérna á King of the Street bikarmót í 1/8 hérna hjá okkur. Við erum með núna, við erum beðist aðeins afsakana hérna traktors og fjórhjólasýninguna sem við erum búin að vera með hérna fyrir ykkur en hafa víst sumir sem töldu þetta ekki vera fullnægjandi grip fyrir þau háhæsta blökkutæki sem er að koma hérna fyrir okkur í dag. Allir keppnisflokkar, hvort það sé gödubílar, outlaw eða göduhjól með vinsamlegast koma og undirbúa sig fyrir sína tímatökuferð. Hvernig uppað í þessa keppni tímatöku inn í riðilinn er byggt upp frá viðbragðstíma. Alveg gjörsamlega óháð hversu kraftmikill eða kraftlítill bíllinn er. Þá getur þú komið á sæmilegan stað inn í tréið með því að skvera saman gott viðbragð. Ástætt því verða nokkar grindurs með okkur hérna. Það taka nokkar sýningar verið, men núna býður við hérna Garðar Jóns æstu undir stýri á sínum front engine Darkster með 33 smallblock Chevrolet og það eru fleiri valur í við sem nýlega búin að setja Íslandsmet í sandspinnu og brautametrin á vann og 60 fetametri hérna hjá okkur, bara allt saman á þessu tímabili er ég myndi líka að fara og Palli Sigurjóns líka á sínum blóna skóla Darkster. Einmitt núna eru 20 tæki í heildina sem er að fara að keppa í gödubílaflokk, 12 í göduhjólaflokk og 7 í outlawflokk, hörðarbíla. Í gödubílaflokk voru í heildina mættu 22 ökutæki af 25 sem endur með að skrás í heildina en það vantar einmitt núna upp á að Monstani á Magga komst ekki inn á rúndinn og bíllinn hjá honum Hafsteini Valgarðssyni gat ekki klára rúndinn því miður svo þeim mun ekki sýna sig hérna sprautanauðbrautin í dag en á móti því höfum við nóg af fínum tækjum sem móti geta greið að koma með góða keppni. Við höfum með smá fjölbreytileika eins og vanalega flest allt hérna. Bílar af amerískum uppruna með ameríska heifla en við höfum eina 1 stykki á Hondu og 2 stykki í BMF og góðan Volkswagen og eina Möstu sem er búið á Ameríku væða. Svo þetta verður rosalega fín keppni í gödubílaflokk og náttúrulega mörg 2 hjól sem hafa mikið að keppa í BF-flokk mótorhjóla við að sýna okkur hérna, Guðvar Jónsson og Hayabusa sinni og Davíð Þór og Nitro og Hayabusa sinni og þetta verður spennandi að sjá sko hvort að minni beittu hjólinn geta nokkuð slegið út beittu hjólinn. Þú veist, þeir eru með lengt afturkafla og mega að afflauka og allt svoleiðis. Og í outlawflokk, svo sem ekki margar færi búin að taka og brautin var svo sem ekkert búin að vera mega góð við okkur því miður lenti eitt bíll í smá njaski í tímatöku í æfingarferð en ökumaður slapp óhultur svo þú veist við getum ekkert kvart yfir því en
Svo Geta Jóns núna bara að æsa grindavíti sinn og hann tilbúinn í það. Þau alltaf Smallbox Chevrolet knýr þannig bíl áfram. Ja, ég var bara að ljúga, hvað ég þetta 400? En þetta vél sem var í Pintonum sem Leifur Rosenbergsson notaði lengi. Hérna höfum við fyrst þess að tekja í göttubílaflokk. Í hægri akrein höfum við Ágúst Halldórsson. Hann á Pontiac 496 kubika Big Block Chevrolet mótor. Jannik meina að Pontiac kemst ekki áfram og móti honum er Benedikt Svavarsson. Hann á sínum Camaro 5.7 XS1. Sérskiptur, hann er búinn að Benni er búinn að segja að keppa síðust árið og náttúrulega er svolítið að keppa í þessu. Hann vann núna í fyrstu umferð í 1.8. mótunum hjá okkur. Það er líka bara stökkferð sem hún fær, það er enga tímatökuferðir svo þetta er núna fast við bara. Að 0.7.18 hjá honum Ágústi á móti 0.863 hjá Benna á móti 7.1 tími 7.37 móti 7.56 sem er það Ágúst hann er núna betur settur. Núna hérna hægra megin höfum við hann Sigurð Radke, hann kemur allir hérna norðan með hann Pontiac Trans Am 5.7. Á móti honum höfum við hann Egil Reynarsson, hann er hérna Honda Integra Type R Turbo með B18 Honda mótor. Eini framdunni bílinn sem að keppa með okkur í dag, eins og þið getið séð, hann er á gjörsamlega á svaka upload og braut hjá Hondinni. Hann fyrir 7.97 á móti 8.21 hjá honum Sigurð. Næstina höfum við hann Svein Elias hérna í hægri braut og móti honum með hann Pétur í vinstri braut. Tesla Model X Play, Malibu 350 með blása og hann brotnaði á honum, hann gerði eins og farmaður og fór út í kant eins og að gera. Þetta sýnir gríðarlega afli í 350 og hann fór því að mauka drifið sitt. Það kan ég búið til. Allir sem að keppi þessa keppni geta tekið vel undir það sem hann Pétur hefur gert. Hann fann eitthvað skrítið og fór bara beint út í kant í stað fyrir skikkinn eða greið var að leggja olju. Þá hefði hann náttúrulega bara úðað yfir ekki greið brautuna og þá hefði hann náttúrulega búið oft bara marga klukkutíma vesen í okkur. En við sjáum til, það er ekki að vera að diskutera hana hvað er komið på. Svein Elias var annars bara 8.63 viðbragð
og einmitt núna hvernig þetta lítur út í tímatökum Sigurður Radke númer 1 í tímatökum með 07.12 viðbæð og mann 07.18 viðbæð á Ágúst Adolfssyni, svo það liggur þetta við núna. Einmitt núna hann Sigmundur Árni Guðmundsson á móti Patrik Kaczynski. 0.524 viðbæð á móti 0.842. En 500 viðbæð er talið vera mjög gott hérna á Pro 3, sko, sérstaklega þú ert að díla við það að þú ert að takast á bíl með kúpl, eða takast á tæki með kúplingu. Óðimar Ingarsson og Pál Gíslason. Björn Sigurbjörnsson á móti honum Andrius Kaczynkas. Björn skáði nú Hayabusa, en ég held að hann sé nú ekki Hayabusa ef ég þekki mín mótorhjól rétt, sem vantar ekki, og móti Suzuki GS6000. Fyrsta átlóðbílinn okkar koma í braut, hann Árni Már Kjartansson. Þessi bíl er með 632 kúbika Bíl Racing Subblock Big Chief Head. Þetta er með þeim fyrir vel smíðu Dorslammurum sem hafa komið til landsins, og þetta er flokkur sem er búin að búið til gríðarlega vinsæl síðust ár. Við erum að tala alveg margir bílar búin að keyra undir 5 sekúndum múrin, sem einmitt núna rekkurinn og svona, það er stóri múrin sem á eftir að komast undir frá mörg á reynslu, og náttúrulega þetta er smíðið sem náttúrulega bara búin að vera aðeins á the struggle bus, sem ég myndi segja. Þótt þess ekki að nota þeim núna, þá er þetta hlaðið nú mikið að nýta á þessu bíl til að svæfa fíl. Og sjáum til hvort það heppnist loksins hjá mig núna, eða hvort það verður kannski meira léttfærð. Það heppnast í miður ekki. En svolítið mikið hraði með það Nitro kom inn mjög seint, sko, það er spurningin hvað menn voru að pæla hana.
Kemur núna Árni Freyr Gunnarsson í vinstri braut og hægri braut og hefur hann Örn Ingimarsson. Við erum að tala BMF 325 með Ready Turbo BMF motor, drift ökutæki. Á móti Camaro Z-Bagleit, þetta náttúrulega kraftmesti Camaro sem einhvern tíðan hefur fengist frá framleiðanda. Blásinn 6,2 litra vél, svo skiptum við öllum pakkin. Það bara tvinna hjólinn á Bambínónum. Og spurning hvort hann hefur farið hér Mölvenga fyrir 731 á móti Örn og það ég held að sé eitthvað skemmtan í þessum BMF með svona að fá ekki út í kant sko, hvernig megið ekki að meta það sko. En nú láta þau 4 viðbæði á honum Erni. Einar Jóhann Elvarsson í vinstri braut, hann á Chevrolet El Camino. Hann einhverjum stundum á gamalt, hann einu sem getur keppa á Princeton Street. Sem líka besti kynner hefur einu sinni unnið. Og hann hefur greinilega skemmt að gæða baununinni. Svo sagt hann var svolítið mikið að skoppa greinilega. Ja, drifskaftingur sem að laða undan bílnum. Drep á sem fyrst. Drifskaftir laða undanum. Og mótunum með Kristján Stefánsson, núverandi sigurvegari í King of the Street. Hann á sínum Pontiac Firebird með 428. Ábyggilega nýtrúlaus færð, því að hann búinn að mikið að tala það að setja flöskun í bílinn við þessa keppni. 7,1. Þannig að hann með skáða sinna mjög stórt viðbæði að hann fer þá neðst inn í flokkinn eins og staðan En Caminoen því miður komst hann ekki ferð, svo það heiti bendir á það að því miður var þessi fína færi fyrir ekki neitt, því að þetta strax í kemur reglunin af Bolungarvík. Núna þurfum við bara að taka létt þreif sem betur fyrir gerðist þetta burnout pokkjunum í staðinn þegar út í braut. Þú veist það þarf ekki að líma, það þarf bara að losa olíuna upp. Í göttubílaflokk hefur hann Sigurður Radke ennþá besta viðbækstíma. Og í göttuhjólaflokki það Björn Sigurbjörnsson og það bara einn maður sem búinn að mæta inn í Outlaw, það náttúrulega Árni. Svo hann helst, en hann náttúrulega með freka fínt viðbæk. Í Kvarkmýlu virkar það svoleiðis að þú getur tekið inn ljósageislana á trénu og getur bara tekið af stað af einhverjum hluta að því nafnið þá telst ferðin sem því það einhver eins og Pétur Örn sem að það greina einhver bílun í Malibu bifreið hans samt taknað sig inn í keppninu og með gildan tíma alveg sama að það var venjuleg keppni eða King of the Street sem náttúrulega viðbaks upphöfu keppni á móti svona með Einar Jóhann, hann náttúrulega gat einu sinni ekki því miður tekið ferðina sína svo þá telst hann og kemst hann ekki inn í radarinn og hann með engan skráðan viðbækstíma bara ferð almennt. Það var bilaði ferð eftir automatísk á 65 sekundu tíma, þóttu klárar hann ekki.
Hérna höfum við auðvitað búin að þrýfa á fullknæðinni átt og einmitt núna höfum við hérna Outlaw ökutæki koma. Þetta er Hilmar Þór Bess Magnússon, hann er á sínum Ford Ranger Pickup. Á móti honum höfum hann Jökul. Hann er á Volvo PF, kallur Krippan. Þessi er núna frændur, þeir eru báðir innan við heimsfræg á Íslandi, spilnifjölskyldan Fimbulsson. Þetta er líka skráður í Outlaw flokk, sagðist í ættinni, hann er með skráður á sinni Corvettu. Hann er með líka eigandann á Krippinu sko, hann er svo góður í sig að leyfa barnabanninu að taka í. Og þetta er Hilmar með sinn Ford Pickup. Þetta er racemotor og stjórnin hestistæðir í gangi og þetta er rosalega áhugaverð og mjög létt smíði. Það er mikið af skemmtilegum pælingum eins og það er BMW framhjóðstöld í honum og fleira á móti Krippan sko náttúrulega. Svíi náttúrulega hefur búin að vera Amerikuveittur. Það er 434 kubika smallblock Chevrolet motors og smallblock. 615 fyrir Krippan og með 648 pick-upin fór að því að þjófstarta sem þýða að hann fer aftast í röð automatískt bara gert upp á því í tímatökum. En fyrir vikið fór Jökull á 444 viðbæði sem setur hann númer 1 á í Outlaw flokki í tímatökum. Næst hægra megin höfum við Ingo Arnarsson, hann er á sinni Chevrolet Corvettu. Þetta er bíl með miðjumótors nýlega fluttur inn. Á móti honum höfum við hann Samúl Mána, hann er á Chevrolet 700 Avance, nýkominn 598 kubika Scott Schaeferhoff. Skýstaf og Stas hefur hann 646 á móti 775. Æstæðinni braut er mér núna verið með smá ræsina kamsaflug út á lagi púða en við höfum Hafsteinn Már hægra megin, hann er á sínum Dodge Challenger Hellcat. Á móti honum höfum við hann Breka Blær, hann er á sínum Volkswagen Golf R. Með 682 viðbæðinu hefur Samúl Máni náð nefnilega númer 1 tíma í götubílaflokki. Setur hann númer 1 í treyjunum. Nefnilega hann aðeins einir. Skára hjá honum Hafsteini, hann fer svo 714 og 101. Hérna höfum við núna næsta Outlaw bíl, Hilmar Þór Hauksson, þetta er Plymouth Valiant Signet með 632 Chevrolet motors. Hann klæði númer 290 sem koma upphafi af 1987 Toyota Tesser. Svo hann er að færa svo 70 hestama bíl yfir í 13 hestama bíl. Mitt hérna er hann tölur hraðabreyting.
fer 6.12 á 116 mílum. Situr samt með 502 viðbæði sitt, situr hann sig nummer 2 í flokki. Hérna hægra megin hefur hann Benedikt Bergmann Svavarsson, hann búinn að fara tímatökuferðina sína. En þú veist, svona er við. Á vinstra megin hefur hann Guðmundur Þór Ármannsson. Hann, ef að þið mjög vel neðtengt á þegar mögulega sé bílinn hans við hliðina á kamerunum hans Kristján Skjótans þegar hann tekur svífilega loft. Ég er faktisk að kíka bíl sem Kristján Skjótans átt einu sinni. Það er ná betur og betur aðraki. 7.56 saman til 7.67. Hægra megin hefur hann Hauk Þórðarson og vinstra megin hefur hann Hafsteinn Þórðarson. Það er tveir torfærkappar núna að snúa sig átt að spilninni. Haukur er með sinn bílskiptan SS Camaro og hann er á móti nota Hafsteini, hann flutti þessa Corvettu í þeirra. Það er, við erum að tala 427 kubik XS og brásna. Svífidekt afl í þessum bíl. Hefur alveg skilað sínum nánast 9 sekundur tímum á mínútu. Hafsteinn fór 6.47 með 708 viðbæði á móti 809 viðbæði á honum. Hauk 10.6 á tíma. Og ég með núna sjáum við svolítið fjölbreytileikann í göttubílaflokk. Hægra megin hefur Friðrik Danielsson. Hann er margsinnum meistari í King of the Street. Á sem er nógu með 60 kubika big block Chevrolet og mögulega með Nitro. Á móti honum höfum við hann Tryggva. Hann er á sínum BMF 116D, við erum að tala um 16 turbo diesel. Þetta sýnir pínu fjölbreytileikann í flokkinum sko, það tekur náttúrulega metið náttúrulega og það er verðlaun fyrir fjárhæsenda raskasta bíli. Það skiptir við góðan. Óvenju slappt viðbæði á honum Friðrik með annað, fyrir samt 6.06. Þeir sem hafa ekki tekið sína tímatökuferð, þeir með endilega koma ykkur yngar sem fyrst til að taka hana. Þeir sem hafa ekki tekið tímatökuferð. Hérna er við Sindri Snær Hafsteinsson, hann er á Musto X5. Hann er með XS knúinn, það er XS mótor í þessum bíl. Skeið 6.84 viðbæði sem ég held að setja hann núna í toppinum á flokkinum með besta viðbæði 7.63 og 91 mílu. Nú hefur við hann Guðmundur Pál Arnarsson hérna hægra megin á móti
þegar menn það styttist í lok tímatöku svo ég myndi ítaka menn sem hafa ekki tekið sína ferð koma sér vinsamlega koma sér upp strax og taka sína ferð. Næstu hann Ólaf Ragnar hægra megin og vinstra megin var Inga Björn. Við erum að tala Suzuki GSX-R 1000 á móti BMW S 1000 RR. Transam saman á. Þetta vík sama ásmá og svona skautlega sögurinn á Íslandi. Það tjónaðist fyrir þó nokkrum árum með að keyra út af henni í hraunið og hann kaupi bílinn nýlega á honum af þeim aðila og hann hefur núna dundað þessu saman og það er 632 kubika byggblock í þessum og gas og svoleiðis. Þetta alveg lofa góðið að finna saman út úr honum. Mjög léttur bíl. Þetta er bara léttasti rauðabíll á landinu eins og staðan er. Mætti Ari og Finnbjörn í Outlaw-flokk vinsamlegast koma upp á ráslínu og taka sína tímatökuferðir. Þeir eru einum tveir menn sem eru eftir að taka tímatökuferð. Svo við getum hafið uppbröðun og svo keppni. Hanna virtist ekki að hafa læst upp á leið. Nú, hann næði þó að gana viðbakstíma inn í tímatökuskekkinu. Þetta er ekki eins mikið mál og virtist vera, en þetta var svolítið óþægilegt. Næstina höfum við tvö mótorhjólana. Það er Davíð Þór Einarsson og hann Guðvarð. Við erum að tala hérna Suzuki Hayabusa GSX 1300. Þetta er hjól af norðan í honum. Og hann Davíð er náttúrulega af sunnan og hann er náttúrulega með gas í sínu.
athugasemdina og fólkina að labba á milli og allt svoleiðis. Mér er vinsamlegast að labba bakvið stóra hvíta húsið hérna við aftan brautina í staðinn fyrir að labba hana meðfram, bara svona svo þið stofnið ekki öðrum og ykkur eigin bara ykkur sjálfum í hættu. Finnbjörn Kristjánsson endilega kom upp og taka sína tímatökuferð. En það liggur það lokatæki fyrir utan þessi 2 mótorhjólina og naga sko, við erum einungis bara með 4 ferðir eftir svo. Transbögginni eða svoleiðis, það er eins og þegar hann tekur stað að þegar hann gýrir bílinn og hann læsir hjólunum. Hann læsti afturhjólunum hann bara við 60 marki. Það finnast út af þessu að hann tekið fyrir brunur. Núna höfum við hann Ara Jóhannsson. Hann á 69 cm kamera með annan einanferðin enn, mjög vinsæl vélinn í Dórstammarflokk, 632 Big Chevrolet og Nitro. Þetta er bíl sem er alveg heimasmíðaður á Íslandi. Og sést alveg hvað magna og æfingamatti. Og gátt ekki klárað að ef það getur lagað eða finna út eitthvað sem ekki vissi þá með bara eins og næst halda áfram í keppni. Annars er það mjög fínt kannski að tilkynna það að þeir séu út úr keppni svo það er ekki að leita eitthvað eftir. Tíma í þessum flokki og það er þess vega hækningar með bílinn svo. Hérna höfum við hann Dadda, eins og hann kallar, hann er náttúrulega með þeim reyndæðarmönnum í þessu að keppa lengi á sinni kreppu núna síðustu ára og ef núna er hann komin þessa Corvette, þetta er Corvette sem hefur verið eign Tómassonar var með þessu. Við erum nú komið 682 mótorinn, ekki ennþá verið nota Nitro, það planast svo sem á því á endanum. Þetta er 63 Corvette, er byggt upp frá því Pro-mod eins og það er kallað. Mjög íkt, það myndi leggja venjulega svona Corvette við hliðina sko, þá myndum við ekki sjá líkuna. Það er búið að íkja þessa bíla svo mikið.
Jæja, eftir næstu 2 ferðir hjá honum Dadda og já, svo þá mega endilega allir ökumenn vera viðbúnir við ökutæki sín á meðan við förum að kalla ykkur upp í braut. Víst að keppni hefst strax sem fyrst. Þannig höfum við lokað ferðina í þeirra flokki. Götuhjólaflokkurinn þeir með núna hangir til Bjössi ennþá efst. Sjáum til hvort þessi tveir geta slegið hann aðeins niður. Náttúrulega þetta er hjól sem að þurfa minna að spá í því hvort er prjóna og svoleiðis og þeir geta tekið á stað aðeins góður. Náttúrulega stuttu hjólinu og náttúrulega passa þess að prjóna ekki og spóla ekki og svo þetta er lúmst að taka stað og svona bifhjóli sko. 60-40, ekkert enn á Bjössan, dugar samt hann á öðru sæti. 5.69 á móti 6.11. Þegar allir ökumenn standa við ökutækin sín og meðan það er verið að kakka ykkur upp í braut, alveg saman þótt að sé götubrúflokkur, götuhjólaflokkur eða outlaw. Muna þeir sem að rösta til og frá pittinum að labba á bakvið hvíta húsið, ekki hérna yfir brautina. Takk fyrir það. Við byrjum á því að keyra sæti 13-20 í götubílaflokk og svo beint eftir það
keyrum við áfram svo að allir ökumenn þurfa að vakandi og gæti verið að þurfa að taka það sem við myndum kalla double duty og strax að koma tilbaka og taka strax aftur aðra bunu. Mætti ökumaður Ingólfur Árnason endaði að koma sér við ökutæki sitt sem fyrst þegar hann mætti í sína lotu. Ingólfur skulle mæta á rásninu sem fyrst til þess að við höfum ekkert eitthvað mikið að fyrirgefa hann er að fara á móti fyrir Daniels og hann sagði að hann mætti ekki innan við þegar Freyrík kom inn og svo innan við svona mínútu 2 þá var hann því með dottið bara á keppni. Keppendur standa við ökutæki og við kallaði upp. Þeir sem eru kallaði upp með vinsamlegast minnum á það ennast sem er að koma hann í braut á sinni kopparlitið Nóvu er hann Freyrík Danielsson. Hann er fjórfaldur King of the Street meistari einu sinni 2000 sínum Pontiac Trans Am sem hann átti einu sinni og hann hefur líka farið því að gera á sinni Nóvu tvisvar 2022 sem tapaði fyrir númera DS-bílum sem að Kristján Stefánsson mætti á. Hann er keppandi á móti formaði Kvartmjölu Gullfinnsson Ingólfur Árnarssoni. Hann er í hægri breyttarinn sem var Corvettu með mótorinn aftan. Þetta er mjög ólíkir bílar, töluvert hraðari bíllinn hans Freyríks en alltaf allt sem að getur klikkað. Þetta er ekki búið. Það sýnir þannig að Ingo pressaði svolítið alveg á sinni en hann var samt með betra við bara fyrir ekki 5.91 á móti 7.55 sem Freyrík Danielsson hefur þessa færð. Og munið það líka við erum að keyra undir svokallu second chance fyrirkomulagi svo þú getur tapað tvisvar. Ekki bara, ég menn núna Ingólfur Árnarsson getur klifrað sig aðeins upp í gegnum fjöldan.
að gjöra hann Tryggva Bjarnason, hann átti að fara hérna á móti hérna El Camino-unum sem að liggur hérna upp við stjórnstöðina. Sá 116D fær víst þess að fyrir staka, þess að heppni líka stórt að hafa í spilnu. Þáttu það eins og við veitum 116D og ekki fyrir auðvitað í bílunum hjá okkur í dag. Þess að AP að mæta og að skemmta sín aðeins. Hann líka mikið að mæta og hefur verið að vinna líka í okkar minni flokkum í Íslandsmótinu. Níu 39 hjá honum Tryggva. Þá situr þau í mínum og næstina höfum við Begga Blær í braut. Hann er á sínum Ergolf, hann er núverandi meistari í XC90 flokk og leiðir líka Íslandsmótið í XC90 flokk með sínum sigur hérna. Beginn að bæta við bara sko að svolítið kunst að taka stað á þessu bílum og það er sjóspiltir samt með kúplingar 770 og 92 mílum. Þetta er alveg trikk þegar kemur þessu bílum að katta gott við bara sérstaklega þegar við erum að keyra Pro 3 þar sem öll gulljósin loga og svo kemur græna í staðan fyrir tröppu 3 sem ég kannski fekk að venja hann í Íslandsmótinu í kvartmílu. Dómarinn fyrir stjórnstöðina hefur verið hann Pál Sigurðsson. Hann á sínum 540 tómu Brown Ascol Dragster. Eins og staðan er sko, þetta er bara svona sýningarferð fyrir okkur eina ferðin sko. Ég setti hann við erum að hann ætti að koma með sko út. Upp á heilina, bara axla hérna í stúkunum. Það myndi ég halda fyrir eyrun þar sem að þessi bíll er með lítið sem ekkert verulega púskerfi og bara út af hvernig blása henni þá myndar hennan órasöng. Sjá hérna hvað hann hafði fyrir að gera. Hann hefur þessi bíll náð 430 í einum október.
Hann slæði af snemma og fer 5.19 og 109. Núna er við næst í göttubílaflokk, hann Kristján Stefánsson, hann er með sinn Pontiac Firebird. Við höfum að tala hana 428 umdæmi og Pontiac Motors og það er nýtjumsplass á honum. Það ætti að vera hann að fóði nýtjórlausenda í tímatökum. Við erum bara svona að finna okkar bestu keppendur og það sko, ef þið standa ekki við keppnistæki og þið ekki neinstandi að finnast, þá munum við bara tapa fæðunum ykkar. Þú veist, þetta er best af ykkur sko. Þessi Firebird hefur verið að keppa í náttúrulega var á götuspinninni, landaði þriðja sæti þar með að spegja með við spólið 6.57 á 106 mílum. Þetta er bara svona menn að vara við það, mótorhjólamenn, að vera að kakla grönu upp. Neða ökumenn að vega við tækin ykkar, en Emil núna gæti Rögnvaldur Jónatansson endilega komið upp í stjórnstöð. Að minna góða fólki á morgun er víst við að halda afmælishátíð Kvartmjöl-klúbbsins. Það er bílasýning og sýningarferðir í spinnu og á brauta á Hengjagsbrautinni okkar.
Jæja, hérna höfum við núna fyrstu tvö mótorhjól upp í braut. Hann Guðvarð Jónsson, hann á Suzuki Hayabusa B-flokkshjól. Hann á móti honum Andreas Kasinkas. Þessi er Suzuki G6000, bara Peppa götuhjól á móti Guðvarður þetta er náttúrulega racehjól með lengdan afturgaffal og svolítið vel spækaði mótor. Og hérna getur eitthvað vesinn á áslínu og hann Andreas tekur þá hérna þessa ferð, getur eitthvað vesinn á honum Guðvarði. Einmitt núna höfum við Pál Gíslason hérna, hann er vinstra megin og Guðmund Pál Árnason. Hann er hægra megin BA1000 aðþjóðstæðar og automatist sigur á hann Pál. 67,6 En það sýnir þú átt oft pínu að vera með hausinn í leiknum þegar það kemur að spinnusportinu með viðbragðstíma og annað slíkt. Þannig höfum við Patrik Kaczynski í vinstri braut, hann á Kawasaki ZX600 og móti honum Óla Ragnar Ólafsson, hann á Suzuki G6000 fyrir G plus Það er hérna 634 121 mílu og móti 736 á 101. Næst höfum við Daniel Mána Ólafsson á Suzuki G66 á móti Óðum á Ingasinni, hann er á Honda CB1000 Fireblade. Þetta er tveir af þeim úr feðgasettum sem er að keppa hana. Þetta eru báðir nefnilega af sonunum. Hefur víst betur og núna hefur víst komið aftur í götubílaflokk og einmitt núna skulle hérna sjá hérna smá trixið King of the Street. Hérna höfum við Freyr Danielsson á 96. Hann er móti
Alexander Hafsteins sem var tók þessi fyrstur í tímatöku út að hann var með besta viðbrakstíma. Með þetta sýnir pínu erfiðleikann í þessu sko að hvernig uppröðunin endaði bara, þá syndaði ég mig núna nema yfir einhverja ótrúlega heppni eða þjóðstakt eða svoleiðis ætti hann ekki að geta unnið þetta. Svo hann mun ábyggilega að pressa mjög harkalega ljósan á mestu. Ekki að saman betur upp en Friðrik en hann vantaði víst aðeins með þetta til að vinna hestuminn á nógunni. 5.96 á móti 7.48. Jæja, Hafsteinn Þorvaldsson í hægri braut og sinni 4.27 Brása Korvettu og mótor Vörð Ingimarssoni 6.2 Brása á mótor í þessum kamo alveg óbreyttu bíl fyrir utan alltaf það hann á mjúkri kvartbílslikkum. Hann, pappans Örns, Ingimar var að keppa þessa bílina síðust helgi og þetta daginn og keppti í T90 flokk og náði að landa þar öðru sæti. Hörkubíl vinnur rosalega með við það að þetta sé orginal bíl. Við bæði ánum Hafsteini og hann átt að tölvölda með ab 6.55 á móti 7.27 101 míl á móti 117. Núna höfum við hann Sigurð Radke, hann er einmitt núna búinn að keppa núna svolítið síðustu ár. Hann í fyrra tók hann bæði Íslandsmeistaratitil í 1.8 mílu og í kvartmílu. Á móti honum höfum hann Tryggva Bjarnason, hann er með BMW 116 ND. Náttúrulega drar hann saman hefur kannski aðeins meira vel með BMW-inu, við sjáum til hvort hann hefur eitthvað klauksur upp á viðbragð eða svoleiðis slíkt. Sem móti að Sigurður Radke var nú töluvert lagaður, það dugði ekki í þetta sinn. En svona einmitt á að gera þetta, pressa ljósins. Einmitt núna höfum við hérna hann Val Jóhann Víðursson, hann er á sínum rear engine dragster 516 kubik með F2 Brása. Þetta er vík sem núna múin að setja sín metin á Íslandi, Íslandsmet í sandspinnu, brautametur fyrir norðan. Hann tæplega að fara að ná brautametunni hérna, bestu 60 fett.
Við ættum vonandi að sjá ef að þessi færið heppnast eitthvað glæsilegt. Alltaf 408 færið sem var tekið hérna heima, hún einmitt á að slegja af þá, og vantaði tölvögt upp á endahraða. Það er 673 á 172 mílum. Þetta er með kvartsmílufærið hjá mönnum. Sem setur þetta, ef að minningin er eitthvað rómur sem annar besti kvartsmílutími sem þessi braut hefur ekkert séð. Núna höfum við hérna Ágúst Halldórsson, hann er á sínum Pontiac Firebird Transam. Það er 496 kúbika, Big Block Chevrolet í honum. Á móti honum hefur hann Svein Elias, hann er einmitt á Tesla Model X Plaid. Og það er Svein Elias sem tekur þetta á 664 og móti 734. Núna höfum við hérna í Venstrebraut hann Samuel Mána, á móti honum höfum við Breka Blær. Samuel Mána er á Chevrolet 598 rúmtómu Chevrolet Motors, og á móti honum er Breki Blær náttúrulega 400-döfin, 2 turbo, 400-döfin. Þessi bílar gæti ekki verið með anstæðir. Chevrolet er náttúrulega margsinnum meistarabygg í 990 flokk. Þegar Arans var að keppa, hún er náttúrulega Íslandi byggt og sjáu þetta hvernig það tekur á stað. Þetta er ótrúlega bíl, 648, 106 mílur. Jæja, eina það enn, fjölbreytileikinn að gefa sig. Í vinstri braut hefur hann Hafstein Már, hann er á Dodge Challenger Hellcat, keflublásin 6,2. Á mótunum hefur hann Egil Einarsson, hann er með sinn 1800 Turbo Honda Integra. Þetta er orginaltæpar bíl sem er búinn að breyta töluvert. Hann náttúrulega vann fjárhundsflokkinn á gullspinninu og tryggði sér þar Íslandsmeistaratitil. Og hann er náttúrulega að halda áfram að sína sig hérna í sumar, eins og þið getið séð. Framtíðinni bílar leið ekki upp á sérstaklega stór dekkundi, þess vegna er hann með þessar svaka blöður standað út. Tilbúið fyrir 38 tóma kanta. Hafsteinn tekur automatískt sigur, 705 á 101. Eftir náttúrulega smá misskilning bara á okkar enda höfum við hérna er hann Hafsteinn Þorvalds einanferðin 427 blásinn Corvette. Núna hérna menn er sem er tilbúin í bílana. Kristján Stefánsson er einmitt hérna að mæta hérna, svo þetta er svolítið seint náð í því miður.
veist, náttúrulega menn getur það við misjafnir sko, en við kunnum ekki alveg að meta þetta sko, innan við það að við máum taka börnótið, ef það minnir mig þú átt færð mínútu til að umbannast á að bara fá lokið, þú bara misti af, svo menn verði vakandi. 48 Pontiac og gas, frekar einföld vél, hún með bara járnhent og veist, þetta hafa verið svakalega ómerkileg uppsetning en vinnur vel, sérstaklega með nitróið. Í 649 á 105 bílum, þetta er 687 á 116 svo endar hann að kóriðu hann dregur á í endan síðan á móti svakalega uppsetningu sem á Pontiacinn hans Kristjáns er með. Það sem var miskilningur á hann, svo Hafsteinn fór því miður á móti Örni, en þú veist, þetta er svo sem menn ábyggar kenni ekki til fleiri færðum. Það er Haukur Þórvalds, vinstra-megin á móti Örn Ingimars í hægri. Höfum að tala tvo kamera einna með beinskiptur, frekar fremur önjulegs á móti 6,2 lítra Kepler-blásinn setækni. Skils mig ennþá alveg óbreyttur en þú veit hvernig hann fær í ykkur tuningar. Það er 731 á enga mísendasta kameranum 1072 og er með núna næst í bautu A2 kamera. Hægra megin er komin að fá Amazon 1970 sem er kamera 708 Kepler. Og vinstra megin hefur Benedikt Bergmann Svavarsson á sínum kamera 708. Út í enda. Guðmundinn á honum 7.58 á móti 7.63. Það munar bara 0,004 út í endamarki á mikið að vekja. Guðmundur Þórmarsson rétt svo slaufaði sér undan honum út í endamark. Þetta var ótrúlegt. Eins og við vitum, það virðist einhvern veginn meira þess að í keppni ekki með einn tímamörk að bílar sem keyra það byrja 7,5 sekúndur eru gjörsamlega nýjafnir. Alveg svo hvernig það var í Íslandsmótinu daginn. Þá var við 750 flokkum, maður var bara, þú veist, maður var bara næ í neggjuna eitthvað tíman að horfa á þetta sko. Þeir voru svo jafnir hver einasti bíl. Og þá einmitt vann hann Benedikt, en ekki núna. Allir bílar í átlóflokki, þeim er að koma ykkur hérna í uppröðun.
þar sem við erum einmitt að fara að byrja að keyra flokkinn. Jökull á kreppunni situr þetta frá út af því að hann var með langbesta uppvextíma í þess að sjá við til þetta verður svolítið góð keppni sko, þetta var margir jafnir og engin slaka tíma en það hýtur nú náttúrulega að bætast og það við vitum það ef Árni Már nær nýtórunum sínu nógu vel inn sko, það nú slatta af fleirana á bæ. Og slammi bíla með til að koma sér upp við ráslínu, koma sér í uppröðin, heimir núna hérna ættum við að fá hann Grétar Jóns að taka inn að bunu fyrir okkur. Sýna að Grétar er með og náttúrulega bara prófa, náttúrulega þetta bíl sem er með okkur afl og þegar sem við komum undir stjórn þá með þessi bíl og mjög góðan tímum. $400 kubík af smáblokk Chevrolet, það er nýtró í bílnum en við veitum nú ekkert hvort það mun nota það. Fólk sem kannski hafa útsendingarna alltaf. Þess að helvíti gott hérna, 2 bílarnir okkar sem betur fyrir fremur myndaðir og við erum alveg búin með Camino sko, svo við fáum að sjá þá nú, svo það er nú kannski ekkert svo slæmt að brjóta hlutina með þetta, að sjá bílinn oft í útsendingunni. Það drefst á hjá hann að geta hana, við skulum bara vona að hann geti næja að taka bununa sína eða hvort hann bara geti bara nei. Allir bílar fyrir utan Jökulsþórs. Allir bílar í Dómsdámi fyrir utan Jökulsþórs með til að koma hana upp á ráslínu. Jæja, þá er loksins bílar í Outlaw-flokka láta sig sýnast. Emil núna höfum við hérna Árna Már Kjartansson, hann að keyra hann uppi þig. Skal sjá til, hann veit ég að fara á móti honum Finnbjörn Kristjánssoni, betur þekktur sem Datti, á sinni Corvette, þessi 2 bílar báðir með 682 og við höfum að tala 1991 mótilega Chevrolet Camaro. Hann Árni Már svolítið þekktur hérna fyrir þetta, hann alltaf átti svona góðu bíl á svona tíma á enn. En hann er búinn að vinna svolítið með þetta bílalíf, hann alltaf hefur gaman að sem hann heistist og er óþægilegt og hann alltaf hatar Árna, það er alltaf bara vel þekkt.
Jæja, þá Korvettan að vera komin hérna upp í disk. Að taka sína bunu hérna. Þess að vitum þetta núna, svo veitum þetta hefur lengi, núna síðustu ár verið með þeim harðari flokkum með svona sem smíðu hurðabílar, við kallum flokkinn Dorstað með og á guðspunninni er kallum Outlaw, náttúrulega hérna er þetta Outlaw King sko, þetta hefur náttúrulega verið frekar vinsælt núna þennan síðustu ár. Mynda heim að keppa félögunum á 1980 þá á gömlu kuppunni og vegunni sinni og mótið 2024 svo vonandi frá þessari mynd kemur ný mynd. Það er ekki sjá til hérna hvað gerist maður. Vesen á hann Dadda, svo hann keyrir sig út á lösunum með 507 þegar að muna svo litlu upp á að næra þessu. Hérna, núna koma göttubílarnir í Outlaw flokk, báðir tveir. Hann Hilmar Þór Best Magnússon er á sínum Ford Ranger. Við erum að tala hana 500 kubika Big Block Ford, hvis dere vet det, han sá maður blæði blóu. Leifur Rosenbergsson og Selvist. Hann á Plymouth, það hefur við líka tala hérna 632 kubika Big Block Chevrolet motor. Þegar það hann náttúrulega sveik framleiðandan með því að setja Chevrolet motor í Plymouthinn sinn sko, þá samt er hann mótormaður dauðans. Náttúrulega með sína göndubíla. Við erum líka að tala það að hann er núna með hennar Ford 390 framan á sér sko, ég held að það trúlega mun skilur á sig hérna. Hann Elmar hreyfðist ekki þegar hann tekur á stað, svo Hilmar tekur þetta tímanum 647. Misheppnað þannig, en eins og við höfum líka að kemja til second chance í Outlaw, svo hann getur víst unnið sig aðeins upp. Næst hérna höfum við Leifur Rosenbergsson, hann er vinstabeginn á móti honum Jóhannssoni, það er ekki hallin. Þetta er Silko 602, Pontiac Firebird og Chevrolet Camaro.
þessi rörabílasmíði og hann ekkert verið oft duglegur að nota hann en svolítið búinn að vera að koma af og til núna síðustu ár. En 5.06 hjá honum Leif, 138 mílur. Við erum nú komin aftur hérna í mótorhjól. Þar sem við höfum Björn Sigurbjörnsson. Hann á sínu hjóli með lengdan Tegafal og Akjopakkin og hann heiti á móti Andreas Kessingas. Ég vona ég að segja þetta rétt. Og það Bjössi við þetta tíma 5.83 og þetta 7.61. Hann Pál Gíslason, hann akademia á Suzuki GS6000 á móti honum Sigmundur Árni Gunnarsson, hann á Honda CBR SBR 954, svo ég Laugahagur, góða fólki. Og það sigur hjá honum Páli. Ja, næstu við hann Ólaf Ragnar, hann hægra megin hérna, hann á Suzuki GS6000 og hann á móti Davíð Þór Einarssoni, hann á Airbussu með Nitro. Athugasemd á Outlaw-flokk, þeir keyra næst 16:30, svo þið hafið það bíð 25 mínútur til að undirbúa bíla fyrir næstu umferð. Já, menna hvað getur verið að hann getur slegið Davíð Davíð þó tekur þetta 5.71 á móti 6.12. Næstin höfum við hann Inga Björn, hann á BMW S1000R, hann hérna vinstra megin og hægra megin það Óðinn Már Ingason, svo þetta feðga teimi. Hægra megin Reynslan, vinstra megin Æskan. BMW á móti Honda, þetta bæði hjólum sem hann Ingi hefur verið að spila sjálfur. Það vita við bara þetta sýningina, bara einslangina borgar tölu upp af þarna. 6.42 með 6.75, hann Ingi nær sigri. Núna erum við komin aftur nefn í Gautaborgarflokk, Ingo Arnarsson hægra megin. Formaðurinn á sinni Corvette og móti Benedikt Bergmann Svavarssoni, hann liggur vinstra megin. Hann á KMA 728, 5.7.
þetta viðbæðanum Ingólfi þegar ég er búinn að vera að keyra svipaða tíma svo ég held að þetta sé lokið fyrir Benedikt. 7.50 á móti 7.60. Hann er rétt svo keyrir sig undan á Ingó. Restina höfum við hann Eyjólf Einarsson. Tíu til 6 staðgöðina, það er Eyjólfur Honda Intaka B18 Turbo. Eina framdinn í bílina og með vekkið það bílum núna á landinu. Ég er búinn að keyra hana 7.9 svo þetta er búinn að finna út úr fjöðurinni og láta dekka uppsetningunni. 7.91, 96 mílur. Men núna höfum við hann Árna Freyr. Sess niður og svakalegt hvað hann er að skjóta sig á stað. 7.34 á móti 8.82 og það BMW finna það bara vinnur og götudekkjum. Það er rosa lítið sem það er hægt að gera hann. Það höfum við setja 28 Camaro, beinskiptan sem hann Haukur Þorvalds eggur. Fínasta tæki eins og segir. Hann er kannski ekki alveg með hraðskjálfta bílinn en hann gerði nú betur en margir aðrir og mætti allan bara til að hafa smá gaman. Tíu 53 á 69 mílum. Minni á Outlaw Fork að þeir keyra 16.30. Þegar við það byrjum kortert að koma ykkur aftur upp. 16.30 mun Outlaw Fork að keyra. 16.30.
minni góðfólki á það og þá má náttúrulega kíkja út í pitt og skoða öll keppnistæki en það þarf helst að fara bakveðina fína hvíta húsið helst ekki hérna fram yfir brautina. Það myndi greiða okkur mikið. Já, núna förum við hérna í göttuhjólaflokk. Óðinn Már Ingvarsson vinstra megin og hann Guðvarður Jónsson hérna hægra megin. Guðvarður var með næst besta viðverktíman og einn besta tíma í keppninni á 5.69 en það var eitthvað vesen með hann að taka geislan á hann svo hann víst komst ekki í sína ferð en það virðist ekki að vera sem hann skoðaði hérna. Sæmundur taki 6.31, 130 mílur og þetta 6.69 og 112 fyrir hann Óðinn. Núna hérna höfum við hann Ólaf Ragnars, á móti honum hann Guðmundur Páll. BMF S1000 RR á móti Suzuki GSX 1000. Sem því að hann leitaði sigur 6.80-124 á móti 6.92 að 117 hjá Guðmund Páll. Við hérna í vinstri braut. Daniel Mána Ólafsson og í hægri braut hann Andrius Krasinkas. 600 hjólum á 1000 hjóli og spilum þetta við bjarganum hérna. Hann náði í betri tími með þessa. Við sjáum bara að munin á milli 600 og 1000 hjólsins munin heilum 7 mílum á einungis 200 metrum. Næst höfum við hérna við hægra megin Patrik Kaczynski og vinstra megin höfum við hann og hann með Páll Gíslason. Hann minna á Suzuki GSX 1000. Hann vill ekki að fara því að drepa af því miður. Hann var greinlegt að vinna ná góða uppáðu. En efnast ekki þetta sinn og hann Patrik tekur besta tekur hérna 7.44, 102 til sigurs. Næst hérna höfum við Björn Sigurbjörnsson. Hann hérna í vinstri braut og á móti honum fer hann Sigmundur Árni. Hann á SBR 954 Hondu. Þess að veitum ég sem bóta höfundandi, þetta er bara svo trúarbrögð sko, þegar þessi menn koma á sínum eigin tegundum sko. Hvað þeir vinna með. Ég minna það að Outlaw-flokkur hefur 10 mínútur þangað til að þeir keyra 16.30.
þessum dag. Á móti honum er Davíð Þór Einarsson, hann er náttúrulega með lengdan afturkafal og gas og allan pakkan sko, hann er búinn að vera að setja brauta metina og þetta Íslandsmet í BF-flokk mótorhjóla og viðbæðin og það getur bjarga náttúrulega það vant ekki upp á hassestina 570 141 míla móti 686 125 næstina höfum við Sigurð Radke, hann á sínum Pontiac Firebird Trans-Am svo við erum komin aftur gödubíluvokk á móti honum er hann Sveinn Elias, hann er á Tesla Model X Plate skáður sem er svo sent svo við sjáum til hvernig það verður með þetta hann verður eini afbyggjan sem að keppi og verður verðluna automatískt upp á það svo veist, sjá hann kannski út í bita með að tekja endið á honum en þetta er svakalegt hvað bara alveg óbreyttur bíl getur gert 659, 112 mílum og með 815 á 85 mílum fyrir Sigurð. Hérna höfum við hann í vinstrabraut Samúl Máni á hvítari Chevrolet Chevrolet 598 kubika Big Block Chevrolet á móti honum höfum við hann Hafstein Már, hann er á 6,2 litra Dodge Challenger Hellcat, alveg óbreyttur bíl, mér vitandi. Og hann er samt náttúrulega bara á slikkuðum og fraktornum og hann er náttúrulega að gera sér besta til að kasta þess mikið úr þessum ágætna bíl og hann getur. Já, þegar ég hætti að fá hann úr 1069 svo við sjáum til hvað þessi fíni kissi gefur okkur núna. Hann er búinn að vera að keyra við svona flata 7. Snýr upp á sig í startinu. Þetta var gríðalegt að sjá. 642, 107 mílur. Hún vindaði upp á tuska maður. Næstu er hann Guðmund Þór Ármannsson. Hann er að tala 1970 Chevrolet Camaro, 468 kubika Big Block á móti 428 Pontiac Hans Kristó Stefánssons, 68 Firebird. Hann hefði fór 9 laust í þetta sinn móti 747 á 95 mílum. Og næstu er Freyrik Danielsson, Chevrolet Nova, Converlitið, 60 kubika Big Block. Hann er Ingimarsson, hann er náttúrulega Camaro og setja ekki keflablóðið. Með að gera sig klár í ferð, outlaw bílar með að gera sig klár í ferð.
Eftir 16:30 loka dagsetning, tímasetning fyrir Outlaw bíla til að vera tilbúnir en á meðan við vorum að diskutera þetta vann fylgja á tímanum 5:90 og 180 mílum og maður 7:35 og 185. Einu það sko fylg getur að vera vesen út af afturhaldskæði bílarnir sko. Ef þú ert með aðeins hægari bíl getur þú frænt að pressa ljósinn sko en það er rosalega erfitt að pressa á móti fylgja. Það er mjög beittur ökumaður. Náttúrulega hvort minn það snýst ekkert bara það að halda bílum undir stjórn sko, þetta snýst að vera góður á viðbragðinu og það getur oft skilað þessi mörgum sigurum sko, það er sama í hvaða flokki þú ert í. Ekki hérna til að monta mig mikið en ég hef slegið út marga í King of the Street í Kíu bifreið mömmu minnar, bara út að ég var snakka á viðbragðinu og þetta er engóður. Allir bílar í Outlaw-flokk með vinsamlegast komu upp á ráslínu sem fyrst. Klukkan er orðin 16:30. Þið eru að vera tilbúnir.
allir bílar í outlaw-flokk við ráslínu sem fyrst. Hérna kemur hérna ákveðin lager af outlaw-bílum og leiðin hingað upp við ráslínu. Ég held að við byrjum á því að með við uppröðun af Volvo Krippan sem er ekki raskasti bíllinn í flokknum. Var búinn að slá sig til í nógu góðan viðbrakstíma. Hann fekk bara frjálst inn í umferð nr. 2 og hann er að ferja móti Árna Már Kjartanssyni með 16.2. Hann er búinn að fara betri tíma. Það er náttúrulega allt sem hann getur gerst. Eins og við vitum, maður veit þetta, það lofa nú að maður veit nú aldrei hvað getur gerst. Þessi Krippa er búinn að vera að taka svolítið, búinn að vera að venja sig svolítið á því að það passar svolítið sko að Krippan hún er búinn að gera sér svolítið venja því að ná að vinna bíla sem hún ætti á pappi ekki að geta unnið. En það er náttúrulega fylgir með í þessu sporti að, þú veist, allt sem það getur gerst. Þetta er náttúrulega með hraðskreiðu tækjum landsins. Náttúrulega Krippan er svolítið outgun náttúrulega ef að misheppnast náttúrulega hann er hvort það er spurning hvort þetta er gott eða slæmt. Hann á ekki að spóla, það getur verið að bíllinn sé bara svo tilbúið til að grípast af og það þyrfti bara ekkert meira en það getur líka verið að þetta fer assamann upp í reikinn að það tekur á stað. Hver veit hvort að Krippan er hann ekki að draga út eitt af sínum mótorum sigur meina þegar en að eitthvað við hennar bíl sem að hræði stóru tækin. Fjárna, það er bara ekki að það koma fyrir sig út í tíminn en hann hafði samt sigur á undan honum Jökli 68. Elmar Þór Hauksson, hann er hérna með sem Plymouth Valiant, hann fara mótum A. Jóhannssoni, hann er ekki að koma 6.37 tímanum. Núna höfum við hérna Hilmar Þór Bess með sinn Big Block Ford Ranger.
gödubíl innan gæsalappa á móti Transamöns Leifs. Transamö fór 5 og 6 á hann. Ég býst að þau voru að setja smá nýtrósgas á hann. En samt get ekki staðfest neitt. Saman fór beint 4.96, 143 mílur. Það var fyrsta keppni og hann komst þetta í 5 sekúndum úrin. Loksins sínu ferli tók reyndi lengi á pinta honum. Hérna höfum við hann Finnbjörn, hann á sinni Corvette 682. Þetta ProMod chassis. Þór Tómasson var með hennar bíl með bónark og heim í einhverjum æfingum en ekkert sem skilaði neinu almennilegu. En hann er víst núna kominn á nýtt heimili og þetta verður bara notað af fullum áttina hjá þeim fjölskylduteymi bara. Eitthvað kokk sem kom þarna þegar hann sleppi af transpackinu því miður. Svo ég minn núna sérstæðna með við aðra bíla sem að koma. Það er svona Corvette dagur hérna hjá okkur í dag. Ég veit ekki alveg nákvæmlega hvað á að gera sko, hvort að allir bílar í Outlaw flokk 1705 munið þið keyra aftur. Þeir bílar sem verða kallaðir upp af okkar aðila út í pit. 1705.
þessa hérna fínu ferð sem hann að taka hann á kortun sinni. Ég víst að hann koksa hans hjá honum síðan, sko. Ökumaður á bíl númer 1165. Ef þú byrktist ekki skyndilega við ökutækið innan við næstu mínútu, þá missir þú af ferðinni, svo vinsamlega hún eitthvað smá ennþá að dansa hjá með þessan 550 og 116 mílum fyrir að hann sló af rétt yfir 300 fitinn. Så þetta lofa góðu hjá þeim, hjá strákunum, sko. En núna höfum við einn með í Corvette daga, Ingo Örnarsson vinstarmenn og sinni Sjáta Corvette, og móti Hafstein Þorvalds, hann á sinni C6 427 kubik XLS Pro, Alltaf besta mér hafa lýst í þannig að þegar þessi bíl var keyptur, hann var smíðaður í Bandaríkjunum sem 1000 hestafla bónusbíl. Áleika hagkaupsskutla, en það víst 1000 hestöfl og keyra bara hagkaup þægilega víst fer ekkert of vel saman. Så þetta var raun og vera meira racerbíl. Og ég veit hún þessi bíl bara sinna þeim tilgangi enn á Íslandi. á 115 á móti 744 á 97. Jæja, núna höfum við fjärgasynindra baráttu, fjórhjólsdrifið á móti framdrifinu, slikkar götudekk, breki blær, Golf R, E888 með sína kúplingslíðarsáskiptingu á móti Eyjólf Einarsinni. Framdrifinn, hann bingskiptur, hann samt á stóru slikkunum, sko. Það spurning hvernig þetta fer. Hann snarpur á stað, gólurinn aðeins að keyra fram úr honum, betri 60 fæti á honum. Og einhverjum náði hann ekki, 774 og þetta 854. Svo gólurinn tók það. Og hérna höfum við hann Tryggva Bjarna, hann vinstramenn. Hægra megin höfum við hann Ágúst Halldórsson með 496 Transharmonics. Þannig kemur smá trökk að trökka. Þannig að beta upp að auðvitað að spólaði transa minn á fullu. Þetta var næst í heppnaði honum Tryggva á 945 á móti 834 að hafa Gústa. Tryggva með alla böksunar á hreinu til að reyna að ná sem besta viðbragð, sem einmitt það sem hún út að gera þegar þannig að koma áfram náttúrulega sem með þeim lagari bílum í flokknum. Strákurinn snarpur, það ekkert að því. Náttúrulega innan við flestöks motorsport á Íslandi. Núna Sindrisnær að fara stakkaferð út af því að kameran byrtist ekki 744, 93 mílur. En já, það svoleiðis að
Tryggvi sýndi þetta að hann snarpur í fyrsta mótorsporti, hefur að keppa í hringakstri og hefur líka verið að keppa í drifti og vann sinn flokk á brekkuspektum þegar hann var handið á sínum tíma og hefur unnið náttúrulega, hefur gengið mjög vel á götusportinni. Frábæra Camaro. Ég held að það sé svoleiðis að hann er sleginn út úr dómsmannaflokk en hann er víst að taka okkar færi inn á hotelum og út á bílnum og prófa að fanga einhverja pælingar sem þeir hafa með bílinn sem þú veist, það er alltaf fína. Við fáum smá sjó og þeir náttúrulega fá góða reynslu og vita kannski hvað þeir geta fiktað í fyrir næstu keppni. Þeir sem eru á streymið fá þetta mjög fallegt interview innan við bílinn hjá honum. Það er eitthvað híki og eitthvað skopp í bílnum. Jæja, götuhjól komin aftur hérna. Hérna höfum við hann Óla Ragnar. Hann er hægra megin og vinstra megin er Guðvar Jónsson. Guðvarður er í þeirri stöðu að hann er svolítið að keyra sig upp í hann flokkin eftir að hafa tapað fyrstu ferð keppnarinnar. En hann er búinn að ganga því vel þar sem hann er með þeim fljótarhjólum í flokkunum, var nummer 2 í tímatökum, svo þetta er svolítið mótstaðin, þetta sýnir hvað second chance kerfið næja að borga sig. Hann getur auðvitað að keyra sig gegn þátt við það að hann getur mistök í miðjum. Sem að launchið aðeins fari á honum, spurning hvort hann nær Óla Ragnar. Nei, hann náði hann ekki. 6:13 líka með Óla Ragnar með þeim betri tímum sem hann hefur auðvitað tekið bara á hjólunum sínu almennt. Næst höfum við Patrik Kaczynski, hann er vinstra megin og hægra megin höfum við hann Daniel Mána Ólafsson. Það er spurning hvort að hann er að gera svipað á pappa svo slá Patrik út, en eins og við vitum þetta eru 2 600 hjól, þau voru einmitt að keppa bara í síðustu keppni í Íslandsmótinu á þessum 2 hjólum. Út úr ljósunum að Patrik tók þetta í staðinn. Já, þjóðstrætt þýðir bara að þetta er automatískt töpun, alveg sama hvað. Munið að Árlaflokkur 17 nr. 5 er tíminn ykkar til að keyra. Það er að kalla upp af okkar aðila inn í pit. Jæja, hérna höfum við í vinstrabönd Hafstein Þórðarsson á sinni Pro-Charged blásin Corvette á móti hann er Ingimarsson, hann er á bara orginal blásar Camaro, setja ekki þeim. Þessi tveir báðir komnir að í þessa leið frá Selfossi. Og þeir hafa verið að sína við ágætismót í þessu sko. Hann á tipla sig nokkra sigra og X61 hjá honum Hafsteini sem því að hann skýði sér sigur í þessari ferð.
Næstu við hérna, hann Becca Blythe á móti honum Sigurð Radke. Hann Sigurður, hann búinn að vera að keppa á sínum Project Trans Am núna síðust ára. Hann hefur landað sig þó nokkum Íslandsmeistaratitlum. Þessi eru báðir núverandi Íslandsmeistari í kvartmílu og hann Sigurður er líka Íslandsmeistari í 1.8 móti. Hann er mjög duglegur þegar hann fór því að gera þetta alltaf á undan tíma sko. Þetta skiptir líka máli að mæta, þóttu voru kannski ekki margir, þá hefur hann Sigurður með 2 Íslandsmeistaratitla að segja eftir vikið. Og Breki líka, hann vann að vera Íslandsmeistari í XC90 sem var eitt af harðustu flokkum í kvartmílumótinu í fyrra. En Breki með aðeins fljótari bíl. Spurning hvort hann nær fram með honum 7.67 og 95 mínútur fyrir Breka, þannig að hann hafði betur. Næstu vinstri braut, Ágúst Halldórsson á sínum Big Block Chevrolet knúum Trans Am. Það hann vil meina að Pontiac ekki alveg málið, svo flesti Pontiacarnir hans hafa Chevrolet hæfla. Á móti honum er Hafsteinn Már, hann á Dodge Challenger Hellcat 6.2 með keflubósa, mjög svipaður á Cameron, og það er að keyra frekar svipaða tíma. Aðeins betra á Hellcatinum, en þetta sem er aðeins hendur að dekki þetta sæna, svipaði hraða. Næja, hann hattar svo undan. Hellcatin er búinn að aðeins fljóta í dag. Og hann hafði þetta 7.25 og 96 mínútur, 7.35. Inn á það er svona það byrja 10 mínútur þá getur það alla flokkur að vera mættu upp á ársleinu. Já, þeir alla bílar sem væntanlega kallaði upp náttúrulega ef við erum ekkert að tala við ykkur þá megi bara vera út í pit eins og ykkur sýnist. Og verið viðbúnir gæið ökutæki, gæið ökumenn inn í bíla svo við getum að fara að pikka ykkur og náði ykkur. En einmitt núna höfum við að setja Snær, hann er á sinni Möstu MX-5 og hann er að fá á móti Guðmundur Þór Ármannsinni á sínum Camaro. Þetta er bílar sem að gera mjög svipað tíma, mjög ólíki bílar. Backhalf Big Tire Camaro með svona frekar mjúka vél á móti Möstu MX-5 sem er náttúrulega á knæðandi myndinni. Svona 3 mínútur dekk innbúið til 1 afturdekk á bílnum hans. En Míandan er svo köngul á stað, þetta er bara ótrúlegt hvernig hún leggur á sig. Og Sindri mjög sigur að keyra, hann er búinn að þekktur fyrir sín að vera mjög snappur á viðbærinu, alveg svona hvaða bíl hann er á. Eins og ég sagði, 0598 viðbærið sýnir einmitt hversu snappur hann er. 7.50 og 92 mínútur, 7.44, tekur hann á hússhot. Það stöðum við hann Óla Ragnar í hægri braut á móti Patrik Kaczynski.
Ég laugaði, þetta er ekki Patrik Kaczynski sko, þetta er hann Sigmundur Árni Guðnason, hann á Honda SBR 954. Óta Móla-Agnar, sem er smá tækniði erfiðleikar þessu. Óla-Agnar hefur töluvert betra viðbragð og töluvert meira afl, 619 á 125. Og núna höfum við hann Inga Björn á móti Patrik Kaczynski. Núna er það rétt fyrir mér. BMF S1000RR á móti Kawasaki ZX6R 600 hjóli. Og það keppir sig ykkur götuhjólaflokknum G+ og G-. Þannig að Ingi Björn er margsins meistari í mótorhjólaflokkum. Hvort það sé G+ eða G-. Það spáði aðtömsendið til áhörðanda. Ef einhver hefur hérna tínt hérna svona Samsung svona flip síma sem að opnast þessu góðu samloka, þá er hann upp í stjórnstöð og má endilega hann getur sannað fyrir það að hann á að má endilega koma stjórn. Greta Jóns kominn hérna á geitinu sinni í sína þriðju ferð í dag. Hann er náttúrulega búinn að vera duglegur aðeins hérna að finna út úr hérna bílnum, náttúrulega ekki ný smíði. Ég held að vera notað, svo þú veist, það er að finna út svona ákveðna hluti við þetta, það er náttúrulega að laga þetta smá. Virkaði töluvert betra enn í startinu. Hérna höfum við Fredrik Danielsson á móti honum Sveini Elias. Sveini er á Tesla Model X Plate og hann Samkvæmt þessu það hafa báðir farið hér þjóðstáta en þú veist, Fredrik náði sigri. Það var ekki viðbragðstími gefinn upp á hann Svein. Hann er bara keyra frekar þægilegan Fredrik sína 5,90 tíma sem eins og staðan er núna er samt alveg hálf sekúndu undan næsta bíl í flokki. Svo núna getur hann keyrt bara frekar örugt í fyrsta sæti sko. En innan næstu bíða hvort það ekki að ræsa fyrst en að palla á sinni grind eða hvort það ekki að hleypa gödubílunum inn alltaf. Það getur ekki að sé hérna, við erum með að vera dett í úrslit. Mætti minna átlá flokk að þeir sem hafa verið kallaðir upp að 3 mínútur þá getið þið verið að komið, bara þeir sem hafa verið kallaðir upp.
í Outlaw King Flock. Við byrjum á gödubílum, hérna höfum við hann Samuel Mána, hann hafði 598 kubika Sjálf Sevulu sem að afi hans á. Þannig að afi minn er ekkert sérstaklega skemmtilega og hann veit ekki lána með bílinn sinn, svo þess vegna er ég hérna núna á Öflavegur. Og móti honum Kristján Stefánsson, hann er á sínum Pontiac Firebird 428 kubik og hann er búinn að nota nýtó í dag. Hann er með að keyra aðeins lækka tímana Samuel, en báðir mjög bylti á viðbragðinum. Þetta er svona bíla af náttúrulega eldagæðinni og sérstaklega Sevelan er svona Kristjáni, hann er svolítið dansandi í Pontiacin. Samuel tók þetta á 6.89 á móti 6.51. Það munaði að kannast einhvern endamæki, munaði 0.019 að Samuel tók þetta. Aðan að muna í 60-fundunum, mjög svipað endahæði, þess að sína að afnið er svipað. Náttúrulega séu það náttúrulega ekki eitthvað núna sagt nýtó á móti náttúrulega að vera aðeins að fá að sprauta inn á Pontiacin. Kemur Palli, hann er á sína dragsteg 540 kubik mánaskól. Ef við núna sérst að við á steini, það er búið að tóra myndaði framlega bílinn svo núna getur það beint í augun bara á aukumanninu. Þetta er alveg frábært sjónarhorn fyrir þau sem eru að horfa hérna og þau sem líka horfa eftir á og myndaðurinn hefur reyna að fara því að falla niður svo það vist ekki nógu góð. Ef einhver væri svo vægt þegar það var ísanna, það væri nú eiginlega best sko. Þetta er svaka apparat sko, hefur náð 400 tíma, gerði það fyrir eftir náttúrulega móti upplegg, það var alveg Jón Íversson var auðvitað síðan, núna náttúrulega stákaði næst að finna út þessu sko. Eins og gerist með þetta, náttúrulega þetta er fyrir Íslandsmeistari bíl, tók Íslandsmeistaratitlinn í OF í sínu fyrsta tímabili. Það hefur átt í svolítið tíma en það er gaman að koma núna aftur núna á fjöldrafli. Börn 149 mílur. Þess að við erum núna komin ágætlega inn í keppnina á öllum höndum. Outlaw bílar sem er búið að kalla upp eiga að vera komnir eins og staðan er. En annars þá erum við svolítið búið að fjölga niður, svolítið búið að tálka niður götu bíla og götu hjólaflokk. Þannig að núna að þau aðharskauðstu tæki eftir hjólið með lengd og gaflana og náttúrulega ofur göttubílanu með stóru vélarna sem bara hausta jörðina þegar maður stendur við liðina, sérstaklega þau pússu þér. Jep.
Nei, men núna höfum við hann Finnbjörn, hann komið upp á kortinu sinni. Já, hérna höfum við hann Finnbjörn, hann á móti honum Hilmari. Þetta einmitt sko, hann á móti barnabarninu sko. En ég vísti að hann mun ekkert fara eitthvað í meira ísi á drenginn sko. Bara fyrir það, náttúrulega maðurinn hefur svikið ættin og keypt sér Ford, svo það er víst, á svo inni. Með korðuna og Finnbjörns, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvað ég að gera, hvort það er að reisa bara glugganettið eins og staðan Hann er hérna tvínspólandi hérna. Þið er 648, 109 mílum. Þorsla mögumenn sem búið að pikki til að koma, þeim með að við endilega koma sko, það er komið tíma á ykkur. Hún er verið að íta korðinu tilbaka, en annars það kemur sko annarkort átlagaflokkur ef við erum að keyra nokkuð pöragóti bílum fyrst sko, hérna höfum við sko, hún segir hérna höfum við smá fjölbreytileika við höfum 3 nýmóðs bíla, einn amerískur, einn japanskur, einn þýskur, en japanski bílinn er búið Ameríkuvæði, eins og þetta gerir við fyrst að góða japanska bíla. Og mótið einum klassíkjana af Pontiac Trans Am. Og þeim er hefnasta bílahönnun bara ever, þessi bílar. En spónum inn í því, hérna höfum við Begga Blær hægra megin, Hafsteinn Þorvalds vinstra megin. Volkswagen Golf R 400-drifin, 2.0 turbo á móti 407 Project-mótornum. Spurningin hvort það kemur eitthvað upp á með fína korrektuna, en hún ætti að vera með þetta. Ég er ekki að minna eitthvað á, ef einhverjum á hana rosalega fínan eitthvað Samsung eða álíka flip phone hérna, og það getur sannað það, hann á hann, þá bara má við endilega koma að segja hann. Ég meina með hann upp í stjórnstöð, stóra hvíta útsegina á baku brautina. Bara ekki eitthvað að slappa á stað, svo það víst hjálpa ekki þegar þú móti svona fljótu bíl. 690 og 90 mílum, þetta er 768, 95 fyrir hann Begga. En núna erum við komin yfir í átlagaflokk.
Mér skilst að hann Elmar Þór kemur víst ekki. Þessi þetta Jökull að fara sína staka ferð, það bara staðfesting á hans sigri yfir Elmari. Náttúrulega Elmar gat því miður ekki komið, hver sem svo ástæða hvort hann sá var einhvers hægting með ökutækið, en hann var gana fyrir Jökullina staðfestingarferð og við sjáum hvað verður úr því, svo tökum við hérna núna. Það greinilega sýnir það í Dorsland með smáblokkinn er svo rosaþótt við bara hjá Stoksa 4.79.61, en núna sýnum við það að í Dorsland er greinilega þörgenin leiðin til að fara. Árnum að Kjartason að sýnum þriðjukynst á Camaro og móti Leifur Rosenberg svo sýnum þriðjukynst á Firebird. Leifur náði sýnum 4 sekundur tíma, náttúrulega mjög léttur bíl. Það munar bara, það munar heilum 500 pundum á milli þessum tveim bílum. Rúmlega. Báðir 632. Það verður rosalega flott smíði báðir tveir. Einn bílinn rekinn á Suðurnesjum og Sandgerði og annan náttúrulega bara rétt hjá. Núna held ég einhverjana fara því að ég snúpast inn á brautina. Óviðkomandi umferð, eins og við segðum, við kunnum ekki alveg að meta það að síðan að fólk er að trufla keppni. Þetta er stórhættulegt, það er bíll að koma, það er bíll að koma kannski á 200 km hraða og þú endar núna einhverjana
og við erum hérna út í endabrauta og það er víst eitthvað vesen upp á þetta gera svo má ákvaða kleina sem er hérna út í endamarki en þetta hýpir sig í burtu svo við getum hérna haldið hérna áfram með okkar ferðir og þessa keppni, þú veist, þetta er alveg afsakið okkar tæknilega erfiðleikana en þú veist, við þurfum aðeins að hinga með þetta út að það virðist einhver óviðkomandi á brautinu okkar. Það er kannski sérst á stæmi en þú veist, svo við þurfum aðeins að hinga smá hérna einstaklingar og ég byrðist einnig afsökunar til hérna keppanda sem eru með núna alveg vel búrar inn í bílana sína, bara festið niður í keppnisgalla og allt saman og díla við þetta eins og staðan er. Síst að fara að keyra þetta hana í gang. Þannig að Dórslamar flokk þessi tveir eru einmitt núna ósigra í þeim flokki.
Ja, svo í outlaw-flokki, ekki dómslamir, svo við sjáum til hvernig þetta fer núna að leifa þessum bönsum. Því miður. En við vonum núna að kemur svo að nefna aflið. Það er ekki vandamálið. Það er eitthvað ekki alveg nógu gott nýtt og búin og stemma föruklinning. Það er ekki eitthvað sem er að stöðva. Það var tala bíl sem á einu lítrakerfi hefur náð að trappa 147 mílur út í einum áttunda sem er bara með þeim bara bílum sem hafa verið að setja Íslandsmót inn í þessu flokki. Hann náði loksins og sigra ferðina 143 mínútur. Trakkið er ágætt hjá okkur, en við núna höfum við Sindra Hafsteins á móti Ágúst Árnasyni í götubílaflokki. Sindri, Míabad Meklensinn, hann er snarpar viðbæðan, hann var númer 1 í tímatökum. En Ágúst náttúrulega hefur aflið á transamönnum, ef hann spólar ekki þá ætti hann að vera aðeins hanskar. Sindra, og sagði, strákurinn er snarpur. Það er ekkert að því. Ágúst náði rétt svo að vöða sig fram með hann 7.29 og 95 mílur og 7.47 og 95. Næstu ferðir í outlaw-flokki fyrir þá sem það kallaði upp er 1740. 1740 fyrir bíla í outlaw-flokk þegar þeir verða kallaði upp.
núna við smá uppröðunina. Við hefum náttúrulega ekkert of margar ferðir eftir á deginum, en náttúrulega í enda keppnar, bara þú veist, þegar búið að krýna hver King on the Street, þá keyrum við náttúrulega eftir þeim flokkum sem við vorum í og skiptum niður í flokka. Það 4 sinndar, það 4 sinni 4, 8 sinndar plus og ætti líka að vera ætti að vera 6 sinndar flokkur, en það mætti enginn. Það út af því að það var svo margir, það var svo mikið svona skipting á þessu að það mættu fjölbreytnin í okkar keppni var af og til en ekkert of mikil. Svo allir bílar sem voru teknað sér stakir í flokki, 600, 404 og Ramax bílaflokkur minnir mig liggur þar. Þeir verða þetta bara velunnaðir, en það þarf að keyra ferðina í 4 sinndar flokk ásamt 8 sinndar plus. Sem svona meðan við hvernig keppnin lítur út, þá verður það ábyggilega bara endursýni af hver verður King on the Street. Svona með það er bara 8 sinndar bílar eftir. En náttúrulega þú getur unnið 8 sinndar plus líka bara náttúrulega viðbærið, eins og við vitum, það ákveðnir hlutir sem skipta máli. Þú veist, margir þessir strákar náttúrulega sem búin að keppa í þessu eru náttúrulega mjög snappir á ljósunum. Þú veist, það getur alveg breytt bara, þú veist, ein ferð getur breytt öllu. Ég ætla að búast við hjólum sem ennþá innan með keppnina. Það búið að sækja eftir þeim ásatt þetta í gödubílum. Outlaw-bílar sem verða kallaðir upp. Mér minnir að þeir hafa, við minnir að við erum að koma að keyra þá 1740. Sem því að þú veist, bara þeir sem náttúrulega verða kallaðir upp, sko, enginn eitthvað, bara eitthvað expónandinn upp hérna fyrir ekki neitt. Svo þetta átt að koma hérna.
Jæja, götubílaflokkur heldur en áfram. Hérna höfum við í vinstri braut hann Svein Elías og í hægri braut þetta er öfugt af mér. Í vinstri braut Ágúst Árnason og í hægri braut Svein Elías. Tesla Model X Plate hjá honum Svein. Pontiac Firebird Trans Am í vinstri. Við erum að tala Lines anstæða bíla og mögulega, við erum að tala nýmóðs rafmagnsbíl 400. Þetta er 9 sekúndur jeppi, fjölskyldujeppi. Þetta er hagkaupsskutla. Á móti hennar stóra vondu vörðabíl með stóra vélar. Það getur verið að Gústinn var bara góðuna, hann er með tölu betra viðbarð. En Tesla náði bara í ett svo að Thomas er framhjá, 667 með 722. Hérna höfum við Kristján Stefánsson, hann er á sínum Pontiac Firebird 428 rúmtómu Pontiac mótor og það er nýtur í honum núna. Á móti Hafsteinn Þorvalds, hann er með 427 Porsche Carrera. Þeir bílir sem hafa fekk að virki að mæta í Íslandsmótin svona af og til. Og það Kristján Stefánsson núverandi haldandi sigurvegari í King of the Street þegar hann mætti á Vauxhall Victor og bjóð til mjög mikið vesen inn á umræðurinn á internetinu en þá hægt að staðfesta það að harskasti gödubíl landsins. Kristján, spurning hvort að Corvette næði honum undan 658 102 á móti 656 113. Eins og við vitum, eins fólk á svona Pioneer, þau vinna svo sannarlega ekki keppnir, en það lukkaðist á honum þannig. Sjá aftur raminu, 111 mína munur á þeim. Núna höfum við hann Inga Björn í vinstri braut, BMW 1000 á móti honum Ólaf Ragnar, hann er á sínum Suzuki 1000. Þetta er 2 hjól sem hafa verið mjög gróflega að keppa í G+-flokk í Íslandsmótinu og þeir eru svolítið tölulegir með að ferðast, fara oft norður þótt að sem við göttuspunni með þess að bara Íslandsmeistarakeppni. Það er 619 og þetta er 658, Ólaf Ragnar tekur þetta. Outlaw-bílar 618 og 845. Jökuls og Hilmar mega vinsamlegast koma upp á ráslínu. Núna höfum við hérna Davíð Þórs og Björsa Sigurbjörns. Björn Sigurbjörnsson, hann náttúrulega kemur hérna á Suðurnesjum og hérna keppa var líka að prófa nýja hjólið sitt. Svo hann gæti ekki mætt á því núna, nei, það svo seinna. Og hann halda að greinilega einhver stamagangur í hjólinu hans Davíð, spurning hvað bara hann klára nýtó eða á líka. Þess að hann er að ná að pikka á af núna, þú veist, þetta er að við hörkubarátta líka hérna, sko, maður veit aldrei með við tímana og með við oft viðist fljótari hjóli viðast það svolítið að lendi í smá óheppni í þessari keppni sem við sá valda því að götuhjólin, góð og hótt, hann að pikka af skóla, Ragnar var bara
Það er sko vona að fólk skilgreini muninn á því þegar ég segi götuhjól og þetta er náttúrulega sama götuhjól. Muninn er bara sem kepp í B-flokk mótorhjóla sem Íslandsmótið þá átti náttúrulega mega lengt afturkafla og eitthvað svona rosa fannsæði. En, þú veist, þannig getur þetta Þetta snýst svolítið mikið upp á það finnst mér sko að þú segir þessi fínu hjól sko náttúrulega þeir með lengi afturkafla þessi rétt að stjórna þeim þú getur séð þeir leka yfir tölu upp eitt á stað náttúrulega hjólið með ólengt afturkafla við erum náttúrulega alltaf að stefna bara beinusleið upp sko þegar stendur á góðlega stað sko svo veist þetta er alveg þess að maður bara er bara næga puttan sér næst í afinn og spennu yfir alla þessar keppni, bara yfir öllum flokkum þeir eru bara hlið alveg saman hvert þú lítur þótt þú sett í outlaw eða götubílum eða götuhjólum bara alveg sama, með þess að þetta var bara eitthvað keppni bara í miðjuna í keppninni bara eitthvað tæki sem kannski átti ekki mest að séðst en það er samt bestu spillunar svo þetta er sniltið með okkar fínu fyrirkomulög með uppröðun og svoleið sko þetta býtur svolítið hægugöld sko núna þeir frændur að fara aftur en núna höfum við hann þess að getur séð þá höfum við hann Jökull Þórs hann er vinstamegin og Hilmar Þórs er hægramegin þeir eru báðir talnir vera part af Finnbjörnsson klaninu eins og getur séð þeir eru báðir big block, 434 kubika small block þetta bara þeir gera náttúrulega einn báður götubílar þetta sýnir það sko þeir er ekki búin að Jökull er alveg svakalega góður á ljósunum sko hann er mjög beittur alveg saman hvaða bíl innan fjölskyldan hann er búin að gera þetta sem nóan er á pappans eða hvort það sé bara krippa og bara aðeins beint í startinu 604 á móti 646 114 á móti 110 mílum Næstu ferðir í outlaw þegar þeir var að kallaði upp 18.05 Það er 18.05 þegar Jökull á móti Leif Rosenbergsinni í undan úrslitum klukkan 18.05 og sigurvegarinn fer á móti Árna Már sem er ennþá ósigrar í þessari keppni En núna höfum við hérna götubíl rullandi upp hérna. Það er hann Samuel. Samuel er með núna taplaus. Hann er á Chevrolet 598 kubik pump gas sem menn segja, dælu bensín og þessi bíl Dingo 98 á móti Friðrik Danielsinni, hann þá víst eitthvað aðeins sterkar til að lefa núna ganga en það náttúrulega sést eitthvað á performance-munninum. Hún er eitthvað tölvöld smíðari bíl eins og þú getur séð, lág, hún er töppuð sem er það þegar þú ert búinn að minnka hálsuguna og náttúrulega skera og stækka hjólskálann til að koma stærri blöður fyrir. Árið 2022 hefur Chevrolet yfir alltaf verið í mjög ofarlega og nóan hefur unnið tvisvar. Þetta svona
með þeim svona segja í bransanum sko, Samúel náttúrulega ungur maður. Þetta keyra bílinn af sínum bara, þetta náttúrulega aðeins bara veit aðeins að myndi finna blóðbæði sko, hann náttúrulega sjálfur ekki aðeins og það er erfitt fyrir að segja náttúrulega með einhvern munin 5.92 á móti 6.41 það því að Samúel er núna með 1 tap, Friðrik með 0 það Samúel það með síkast að vinna sig upp að einni ferð. Eina sem ég er að sjá fyrir mig núna er þetta Samúel vanti Nitro núna sko. Það er spurning hvort það sé hægt að leggja þá pressu upp á Avans að gefa honum það en ég veit nú ekkert það sko. Sveinn Elías upp á áslíðinu sem fyrst og 8.30 Kristján Stefánsson upp á áslíðinu sem fyrst í ykkar ferð. 8.30 Kristján Stefánsson, Sveinn Elías 9.35 Tesla Model X Pontiac Firebird. Þetta er alveg bráðabanni. Bara mikið þess að beggja bílar sko, þeir eru mjög svipaðar tíma. Tesla náttúrulega, hún er náttúrulega bara venjulegum götudekkjum og svo sem hefur verið að spóla saman með Firebirdin þegar það tekur þessi fínu prjón. Það er sem ekki búið að hjálpa hans málefni. Upp á ásinu sem fyrst þú ert komin á mínútu og kemur ekki upp á braut innan við það þá verður ræst rafbílinn. Kristján er mættur, hann er loksins búinn að láta sína sig. Hann er á sínum Pontiac Firebird 428 kubik og Nitro á sentanlega koma på feðgum náttúrulega fallegasta bara sem hefur einhvern veginn verið framleitt. Bíllinn kemur verulega vel út. Það Sveinn Elías sem Tesla Model X. Eins og við veitum, núna, þú veist, Hagkaup Skutlan er búinn að standa sig frábærlega eins og hann gerir vanalega þessi bíll sem undir þeim fórsetum að vera einu af bíllinn er búinn að vinna hann byggar sem við náttúrulega bara sem ég tel nú bara frekar gott sko.
6.33 og 106 mílum. Þetta ótrúlegt fyrir Pontiacin. Þetta með járnhett. Þetta lítið sem orginal. Já, hérna höfum við tvö mótorhjól komin, hérna höfum við hann Ólaf Ragnar, hann á Suzuki G6000 og mótorhjólnum er Davíð Einarsson, hann er á Hayabusunni sinni. Svo ég ætla Davíð að keyra í burtu frá honum 568 140 mílur og þetta er 648 114. Svo það ég er bara að minna það að þeir sem er með hérna grindabíla, þeir með endilega koma hérna núna ef við prime tækifæri til að taka einn aukaferð ef þið eru tilbúnir. Allir bílar sem að taka aukaferðir, aðalega Outlaw og Dragster, ef þeir eru tilbúinir til að taka ferð, væri það æskilegt að þeir myndu koma núna til að taka eitthvað sýningarferðir hérna fyrir okkur, ekki bílar sem eru ennþá innan við keppnir, þið getið bara hingað aðeins.
Núna veist að menn eru svolítið múnir að taka á hérna sko. Það er þetta styttist í úrslit í flest öllum flokkum. Það er náttúrulega menn aðeins að fá að hvíla þetta. Þess að við myndum að fara að taka þannig að 10 mínútur í næsta outlaw-ferð. Það er Leifur Rosenbergs á móti Jökli og á móti því líka götubílaflokkur. Við höfum bara rétt rúmar 4 mínútur þangað að við keyrum þá næst. Ég býst að það sé Kristján Stefánsson að fara að keyra á móti honum Samúel Mána á sjálfveitseflinni. Og svo sem segja það þegar ég á móti Friðrik Danielssoni í úrslit. Hérna koma Kristján Stefánsson á Pontiac færbundum sínum. Hann er núna að gera ótrúlega hluti, 428 kúbik og gas á móti 598 kúbik enna Big Block Chevrolet á móti Pontiac. Ágúst Halldórsson er bara Pontiac með Chevrolet mótor og Davík menn þetta vinni ekki neitt og Kristján Stefánsson er bara hann úti, hann afsanna það. Spilna mikið að tekja. Það var rétt svo það að Kristján Stefánsson hafði hann. Nei, hann Samúel hafði hann. En núna Kristján Stefánsson, það er búið að bætast töluvert tíminn á honum. Svo hann er búinn að teipla sig inn 6.33 árs. Því það, hann er með núna, hann er að teipla sig djúpa leið inn af það. Það myndi taka kvartmjöfærd, það var bara 9 sekundur bíl í dag. 6.62 og Samuel. Kristján tók þetta 6.47 á móti 6.40 og hólsjótti. Hafði Kristján hann. Því það úrslitin í götubílaflokk mun vera endursýning frá því þeirra. Friðrik Danielsson og Kristján Stefánssoni, nema í staðið fyrir að vera á röra voksalinum sem að Kristján var þeirra, þá er hann bara litla járnhetta á Pontiacinu sínum. Outlaw-flokkur, þið eigið að mæta eftir 5 mínútur. Jökull Þór Kristjánsson, nummer 845 og Leifur Rosenbergsson, nummer 544.
Men núna hann Finnbjörn Kristjánsson, hann á leiðinni upp til að taka smá sýningar fyrir okkur og hann þarf bara að prófa bílinn meira, hann heldur að hann að losa sig upp við 300 fet inn bílinn, hann heldur að hann hausta sig í stundu svo við höfum eitthvað að víst ekki að finna út af þessu, þeir hljóta að vera búin að stúta þetta aðeins strákarnir og vonandi gengur þetta bara sem best er bíl sem hefur mikið potential til að fara mjög hart. Svo það er einkennilegt hljóðið þessu bíl þar sem að hann hefur Sumi style flækjur eins og sé bara á dagstöðum hjá honum Halla. Það sem að í staðan fyrir að fara saman í kollektor eða bara staka út sem býr til rosa einkennilegt hljóð á bílnum sérstaklega þegar hann í hægagangi og miklu snúning. Já, staðan svo að þetta ekki Finnbjörn, þetta Magnús Finnbjörnsson, sonur hans, að aka þessu ökutæki núna. Sjá til hvað hann fer því að gera hana, hvort þessi líka búinn að finna út af þessum eiginleikum sem að bílinn hefur verið að kljást við. Jökull Þór Kristjánsson og 0544. Leifur Rósenbergsson vinsamlegast komið upp á ráslínu sem fyrst. Ég minna fólk á það að það verður gaulveisla innan við félagsheimilis fyrir starfsfólk og fyrir keppendur einungis. Það eftir lok keppnanna, eftir allar færður keppnir. Magnús stendur á naglleiðina fyrir 534 og 126 mílum. Þetta er fyrsta skiptið þessi bíl fer heila ferð, svo þetta loðar nú bara eitthvað góður hjá þeim feðgum. Jæja, núna kemur Outlaw-flokkur, þetta undanúrslit. Þeir sem hafa streymið fá að sjá Jökull keyra rosalega vandröggur strákurinn í stígi. Mjög beittur á ljósunum eins og við veitum, hann var númer 1 í tímatökum með bestum tíma, viðbækstíma 4:44 sem að ég ekki að láta skamma mig fyrir held ég ennþá samt besti viðbækstíminn í keppninni, ég veit það samt ekki á móti honum fyrir Leifur Rósenbergsson. Reynslu boltinn. Besinn Pontiac Trans Am 632 kubik fram á færð. Fyrsta skiptið með þessi maður hefur aðskilt sig frá smóblokkinni og hann komst yfir 4 sekúndur gaslaus. Bæðibröndin gamalt Pro-stock bíl, svo hann mjög léttur, single frame kormóli bíl með mjög þunn body.
náttúrulega í sama flokki, náttúrulega Jökull frekar ungur, sérstaklega með mann sem keppt í þessu flokki. Á móti Leif náttúrulega kominn að vera 70 ára gamall. Náttúrulega þessi maður samt svo geggjaður að hann fór samt og keypti sér enn kraftmeiri bíl en það var á og sína það bara að aldurinn fyrir honum skiptir aldurinn einhverjum máli. Hann bara eldast svo fínt vín. Og hann fyrir 5-12 og 140 á móti 6-6 hjá honum Jökli sem Jökull næði að landa þriðja sæti, litla smóblokkin sem gat svo sannarlega sem úrslitin verður þá aftur á Kjartansson á móti Leifi Rosenbergsinni sem að Outlaw keyra næst 18:30 mun Leifur fara á móti Norma. Maður kallar úrslitaferð í götuhjólum. Við höfum hann Davíð Þór Einarsson 0061 og hann Björn Sigurbjörnsson 0506. Úrslitaferð, við samans komum bara á slínu sem fyrst. Ég er ekki með það nákvæmt en ég held að Davíð og Bjössi eru með svipa marga King of the Street titla. Ég lauga ykkur góða fólk. Bjössi hefur samlagt 4 titla 2009, 2011, 2012, 2014 en Davíð Þór vann náttúrulega þeirra. Ég er að horfa þennan rosalega fallega farandi byggarinn fyrir okkar bestu motocrossmenn þar sem að nafnið þeirra verður stimplað inn á þennan byggar. Það með þess að vera búið pláss á honum. Það verður að fara að stækka byggarinn. Bjössi kominn, þú segðu það bara hversu einbeittur hann er. Þegar við niður að Davíð kemur næst. Bjössi er búinn að fara aðeins lakari tíma en Davíð en að Bjössi er alveg einstaklega snappur á ljósunum. Þú veist að hann er búinn að keyra þetta sama hjól með eins undirbúið og það var síðan keypti það. Það var nýlega búinn að fara í nýtt hjól sem er samt einu sem ekki að keppa á.
5-78 á móti 5-89 hjá honum Bjössa. Sem þýðir það að með því að Bjössi var ósigraður, það þýðir að það verður ein lokaferð á milli að tveggja. Úrslit í göttubílaflokki: Kristján Stefánsson 8:30 og Freyrik Danielsson 6:28 með vinsamlegast koma upp á áslínu. Já, göttubílaflokkur fyrir að koma, Freyrik Danielsson á leið, hann ósigraður í dag. Þú segði mitt hefnina með uppröðnina, hann var ekkert mega sérstakt viðbragð í tímatöku, það er spurning hvort hann var ákvað bara að taka í rólega, svo hann tók Sindra hreinlega í bakari þegar hann fór á mótunum, hann var númer 1 í tímatökum sakað viðbragðinu, og svo einhvernur Freyrik að klæða sig í hanska og okkar vesen, þetta alvörunni. Og svo hann fram með Kristján Stefánssoni sem hann búinn að vinna rosalega mikið með það að láta okkur bíða, en mér sýnist hann ekki vera lengur í bílastæðinu sínu, svo hann ætti að vera á leiðinni. Þetta Freyrik Danielsson fjórfaldur sigurvegari King of the Street, tvöfaldur af þessum bíl, spurning hvað það getur gert sá þriðja. Þetta nú endursýning frá í fyrra, nema í staðinn fyrir að vera á full tube chassis Vauxhall Victorunum eins og hann var í fyrra hann Kristján, þá hann komið bara litla pottenda pontekinn. Hann búinn að gera ótrúlega hluti í dag, búinn á næst besta tíma á deginum. Kristján þarf pínu að hafa annarkvort aftaka alveg svífilegt viðbragð eða þarf eitthvað ótrúlega heppni eða óheppni til að koma fyrir. Þetta til að taka þetta en maður veit aldrei, þetta kvartmjöla, það gerist alltaf einhver fjandinn í þessu. Freyki 5.68 og mútið 7.1
Þið að Friðrik Danielsson er the king of the street í göttubílaflokki. Mótorhjólin koma næst og svo eftir svona það bil 14 mínútur á Outlaw að vera komin ykkar upp klukkan 18:30. Sko, núna við að koma að keyra fyrirkomulag þar sem að hraðskrustu tveir bílarnir innan við minni flokkar sem við gefum verðlaun fyrir að taka úrslit að fara saman. En það var smá gagnið við það að það voru svona hlutinni voru ekkert sérstaklega fjölbreyttir hjá okkur. En málið með þetta var það að í þessu fyrirkomulagi þá náttúrulega gefið verðlaun fyrir minna flokka og gagnið er bara það að það var ekki sérstaklega mikið fjölbreytni. Víst bara 4. flokkur, víst 6. flokkur og annað bílar 404 en það er eini flokkurinn með fjölmenningu 4. flokkur. Og einmitt núna er við að diskutera það með núna var við að diskutera það hvort við ætlum að keyra núna lokafæðina milli bara einu tveggja, það var 4. flokkur, hann Tryggvi og hann Eyjó, en hann Tryggvi víst ákvað bara að koma sér í burtu, spurning hvort hann hefði verið að fara á driftæfingu eða eitthvað svoleiðis og hann mun ekki geta keppt sem við Eyjó var automatískt unni 4. verðlaunin, það var svo hvernig Árnell var með 6. Sveinn Eiðnes með og Breki Blær með 404. Þess að veitum, ég er náttúrulega tvöfaldur sigurvegari 4. bikarsins í King of the Street á mjög misheppnuðum Volkswagen-ökutækjum. Svo, það var hann, en núna kemur úrslit götuhjóla. Davíð Þór á móti Bjössi Sigurbjörns. Það er spurning hvernig þetta fer. Bjössi náttúrulega búinn að vera snappur við bræðinu, aðeins lagaði tími. En Davíð er náttúrulega líka snappur, svo það er spurning hvernig þetta fer hjá köllunum. Hann að vinna þetta upp og nei, 5.64 á móti 5.88 því það Davíð Þór er King of the Street í götuhjólaflokki. Áætluð verðlaunaafhending verður 18:45 en náttúrulega það er ein lokaferð í Dórslamö og ef Árni Már fer að texta því að tapa ferðinni þá þurfum við að seinka þessu aðeins náttúrulega að taka aðra ferð. Svo eftir 10 mínútur þarf Árni Már Kjartansson og Leifur Rosenbergsson báðir að vera komnir upp á ráslínu klukkan 18:30 sléttaðist í þetta sinni í stað að mæta 5 mínútur sent eftir hvert einu samskipti svo við getum klárað út að það glæsilega daginn upp á Kvartmýrarbygginni. King of the Street eins og að venju hefur ekki verið á neinum vonbrigðum.
eins og við þið góða fólk hérna í áhörðum, ef þið viljið hinka hérna aðeins þá fáið þið að sjá hérna lokaferðin í alla. Þetta búið rosa spennandi, mjög jafnir, báði komist niður í 4 sekúndu múrin, loksins náði þið árni og spurði hvað það getur bætt upp á 4.94 og tíminn hans 4.96 á leið. Minni það að Outlaw var komin upp í ráslínu eftir 5 mínútur. 5 mínútur. Hérna höfum við tvo æsta mótorhjólamenn, hérna höfum við Bjössi, hann náttúrulega á nýja hjólinu, Hayabusan góða sko. Og Ullin hann með hann Guðröfur, hann mitt á sinni Hayabusu líka. Þetta bæði NA hjól. Bjössi þetta hjólið nýflutt inn, þetta talið vera HTP Performance byggt hjól.
Ég að taka bara eina sýningarbönin að hjóla að spessa náttúrulega ekki, þetta formulega að koma á númer og svoleiðis, þannig að bara prófa hann áfram, hann á bara enda með það í B-flokki eða ferðin að vera O-flokki. 572, 132 mílum, þetta er 6.3 og 125 fyrir hann Guðvarð. 3 mínútur í það að alla bílar eru að koma upp fyrir áslínu, 3 mínútur. Núna fáum við að sjá hérna in-car view frá hann var kjartansmaður hérna fólkið hérna streyminu sko. Vígalegur maður. Við vonum bara að þetta heppnist hjá báðum mönnum. Þeir eru að við nýfjafn eða kemur tíma sko munar rosalega litlu. Það er spurning hvort þeir geta bætt upp á það sem þeir eru búin að taka hérna í dag. Outlaw er að koma, þeir geta sína það að bestu bílarnir eru ferkantaðir amerísk sportbílar, sikkur third gen bílinn. Við erum að tala um third gen Camry og third gen Firebird. Hann er víst talinn töluvert léttari bíl hjá honum. Kanum leið, báðir hérna 632 kubika Big Block Chevrolet mótor, báðir settur upp fyrir Dító, en ég held að Leifur sé ekki að nota það náttúrulega. Þyngdarmunurinn náttúrulega gefur hlutina svolítið erfiða. Leifur er með að ná 496, 494 fyrir Árna.
Íslandsmótinu en núna Outlaw King og vonandi bara áfram í Íslandsmótinu verða kann einhver mæting á þessum bílum. Leifur hefur þetta á 5.05 og móti 5.09, það mun vera ein lokaferð til úrslita. Ok, verðlaunaafhending ennþá auðvustum tíma en lokaferð í DS verður keyrð, Outlaw verður keyrð klukkan 7. Verðlaunaafhending verður ennþá auðvustum tíma korter í 7. Þetta við bara Árna en hann týndist fram úr hann Leifurs á náttúrulega slaknaði 60 fetinn í Árna, náttúrulega megi endahæði líka. Það munaði bara 0,057 út að enda.
showtime. We're still flying green. No time. It's race mode. I'm sitting on the wall. Race mode. Got on the track. Race mode, your own. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. Það kostar í það að loka úrslitin í Outlaw fara fram að Leifur og Árni þurfa tilbúinir aftur. Turn their eyes, the split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine.
the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive out of sight. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in this space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's
Ég minna á það að það eru 3 mínútur í úrslitaferð í Outlaw-flokki. Árni Már Kjartansson á móti Leifur Ósabeksinni. towards the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. My mind is serene. Ég minna á það að Outlaw á að koma upp núna. Komið upp á Rásar núna. Fyrst en það er sýningarferð mótorhjóla. I'm switching off the world. Davíð var að fara rosa fína tíma á 5:59. Þetta er víst kvartmínuferð, þau er víst ekki að taka 1/8 mínu. Þannig að Davíð ekki að reyna að prófa. Ég býst þér að reyna við brautamitt með það að taka ekki metar en 8. tíman sinn. Ég held að það er nú tilgangur með þessari kvartmínuferð. Davíð þau fyrir 8:39 á 168 mílum sem setur það að leiðandi nýtt brautamitt fyrir mótorhjól. Minna það Outlaw, Leifur Rósenbergsson, Árni Már Kjartansson með að koma upp á ráslínu núna. Úrslitin í 12. flokk koma fram núna eina ferðin enn. Árni Már Kjartansson á móti Leifur Ósabeksinni hefur núna mætast í þriðja sinn.
mikið hans leifs, við skafum Prostock bíl, fremur léttur allan veturinn. Á móti bílnum hann meira búinn að eitt vaða, hann bara ekki búinn að huga hann fyrir þessa keppni og þetta virðist að ganga sæmilega á honum, hann á besta tíma og loksins undir 5 sekúndur. Þessi menn á þessi dag, við skulum sjá til hver umstillir aðeins tími á Árna og yfirleitt alltaf hefur hann verið að taka BT60 ef hann hefur líka verið að klokka út með BT60 beint. Nei, meir hraða. 60 bindin hafa verið fremur svipu á þessum bíl nefnir síðustu ferð og töluðu 60 bindin í Árna sem valdi því að hann rétt tapaði fyrir honum leið. Nákvæmlega sami tími hjá báðum aðilum, 5:04.9 á móti 5:04.9. Þetta var bara hafður á viðbáðinu, 5:13 viðbáð á móti 5:88. Ég minna verðin afhendingu á pitthúsi sem fer fram eftir það með 5 mínútur og við þökkum ykkur fyrir þessa frábæra keppni.
mikið, en þegar við erum búin með verðlaunafhendinguna þá ég veit ekki betur en að þið verða að grilla eftir félagsheimili fyrir keppendur og starfsfólk. Þannig að bara svo förum við þangað á eftir. Þá það fyrst viðbragðið. Við verðum að veita að það er viðbragðið í tímatökunni og það er fyrir bíla Sindristar Hafsteinsson. Það er þannig að ef maður mætir ekki þá fer það á næstbætt. Á hjóli, Björn Sigurbjörnsson, 056. Já, ég veit það. Það er númerið á. Það er 40. Svo bara upp. Ég ætla að fá hérna líka bestu tíman í dag. Ég ætla ekki að standa með hann lengi. Bestu tíman, ég ætla að fá okkur líka hérna við hliðina á þessu, það er á hjóli Davíð 565. Á litlum dekkjum Ágúst Ádós og stórum dekkjum Átmar 494. Ég er svo lítið sko, ég er að koma með. Það er besti tími í dag 565, 494, 0421 og 0506 held ég bara. Það er núna, 040. Já. Takk að myndir að þeim. Svo hérna ættum við að keyra úrslitaferðir í flokkunum en það þurftum alltaf bara að enda okkur í sólhúfi. Þannig að í mótihjólum undir 800 er Patrik Kaczynski. Og náttúrulega hjól yfir 800 er Davíð Þór Einarsson. Bara verið upp á. Rafmagnsbílar, Sveinn Elías Sveinsson. Fjóri, Breki Blær. Hörgvarsson. Fjörðsýndra Eyjólfur Einarsson. Vexilindra Árni Freyr Gunnarsson. Aftursýndar Blós, það er Friðrik Danielsson. Það voru tveir úlingar í dag, annar á götuhjóli og hinn á bíl. Það er besti úlingurinn sem sagt í hvoru flokki var á bíl Einar Jóhann Elvarsson. Danni Máni Ólafsson á götuhjóli. Besti úlingur. Þú ert nú frekar ekki mikil táningur. Það er svo lítið. Já, við tökum það saman.
ég myndi að þér. Þá var það King of the Street á Götuhjóli. Í þriðja sæti Ólafur Ragnar Ólafsson. Og þetta var bara eitthvað í sveitinni hérna bara. Það eru auðrar líka. Þriðja sæti. Þetta er bara í veskinu. Ég ætlaði að fara í bankan og fara í svona bankakort og það var bara að loka bankan. Það var alveg magnaður. Þetta var að vera svona. Ég byrjaði að skjáði svona, það var svona. Sorry. Það er 5.000 kall. Er þetta svart? Og launamiði bara um áramóti. Eða annars sæti, King of Street, það er Björn Sigurbjörnsson. Það er eitthvað aðeins stannaðar hérna, það er eitthvað svona eitthvað. Það var aðstofan. Það er 10.000. King of Street, Davíð Þór Einarsson. Varði titilinn frá því í fyrra. Ég sér að maður eitthvað aðstofkokkina. Já, það var mín. Ég þú verður að gríða. Heyrðu, þá er bara aðeins með voru, þetta. Við erum ekki byggar af það. Við erum bara svo fáar hendur. Herðu. Sjöðu það. Ég vil vera götubíla, það er kannski vilslega. Göti hól? Já, gert það. Þetta er þú líka. Já, hérna er eitthvað Göti Hól. Það er mikið. Þú tímur á marga hendur núna. Jesus, maður. Það er að reyna að gera þetta einn. Ég er ekki til að passa það. Allt í skrúinni. Þetta er þetta. Ekki taka mynda peningar. Jú. Skatturinn fylgir með. Ég geta píetum þetta. Hæ? Ég geta píetum. Bara. Já. Takk fyrir það. Ára göttubílar. Samúl Máni Guðmundsson. Það er 15.000. Afi tekur þetta fyrir bensínu. Ég var með fyrir svekja. Og í öðru sæti kóngurinn sinni fyrra, Kristján Stefánsson. Mikið bensín er þér. Langt bakar þess. Göttukóngurinn í fyrsta skipti, Friðrik Danielsson. Og 80.000. Það er alltaf að vinna þetta í morgun. Það er átlóð. Í þriðja sæti Jökull Þór Kristjánsson. Já, það er þrísur í röð, er það ekki? Nei, þrísar röð eða 5 sinum stilla. Það fara hann í gættir. Það er líka ekki, það er ekki slagstur í fleiri skiptingu. Eru þið í öðru sæti? Græða. Leifur Rósavöldsson. Brakk Rúna í stjórnstöðinni þegar að Viktor fagnaði. Það voru allir ánægðar. Sló 10.000. 10 skall. Það var
Átó King, 2025, Átó Már Kjartansson. Ha, út þetta viðalegu. Ha. Það mynda á öllum sem bæði velunum og keppendum. Ég tók það bara sem ég er. Afi lánaði mér eitt. Rosalega gaman. Very good. Where is Ingólfur? Ingólfur! Já, þá því lokið í dag, kæra fólk. Ég byrði að heilsa ykkur kærlega, þakka ykkur kærlega fyrir að sitja þetta með ykkur í dag og fylgjast með. Sé ykkur aftur á morgun. Á morgun er afmælishátíð, 50 ára afmælishátíð Kvartmýlu klúbbsins og ég ætlast til þess að sjá ykkur öll þar. Þá getið þá, hafið það stórfenglegt, hafið það gott. Api var að hluti, api